ទស្សនាការ live តនឹងដេញថ្លៃតែម្ដងបាទចំពោះតម្លៃខ្ញុំបាទ smartphone កុំភ្លេចចូលជាវបាទនៅហាងខ្ញុំបាទឥឡូវទស្សនាទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបង្ហាញជូនបងប្អូនបន្តិចបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទទស្សនាបាទការ live ថ្ងៃនេះសំខាន់បំផុតកុំភ្លេចចូល share ឲ្យបានបាទ3សម្រាប់ការ share នេះគឺខ្ញុំបាទបាទគឺមានតម្លៃពិសេសជូនអញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលជាវបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះកុំភ្លេចបាទទស្សនាការ share ហើយនឹងបាទជួយតាមដានបាទខ្ញុំបាទផងបាទជួយ share ដល់អ្នកនេះផងបាទនេះគឺនៅលេខវេលុយបាទ3ខ្សែនៅខាងក្រោយបាទគឺ098 4561បាទនិង076ការ៉េ9និង83ដងបាទថ្ងៃនេះគឺអរគុណច្រើនមែនតើមកអញ្ជើញជាវបាទនៅហាងខ្ញុំបាទច្រើនមែនតើម្ដងនិងមួយទៀតបាទលេខមួយខ្សែទៀតគឺ086បាទ451212អញ្ចឹងលេខមាន3ខ្សែបងប្អូនដែលត្រូវការបាទដាក់លុយបាទវេលុយកុំភ្លេចបាទតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទសម្រាប់បងប្អូនមានការដឹកជញ្ជូនបាទ25ខែក្រុងនិងសម្រាប់បងប្អូននៅរាជធានីភ្នំពេញបាទក៏មានការដឹកជញ្ជូនដែរអញ្ចឹងសម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំបាទបង្ហាញជូនបន្តិចបាទបង្ហាញជូនបន្តិចណាកំដៅទៅណាបាទឥឡូវសេឲ្យបានមួយយ៉ាងហោចមួយឬ3បាទទទួលបានការដេញថ្លៃពិសេសបាទនៅថ្ងៃនេះអើយឡើងវាយូរអើយឡើងវាយូរអើយខ្ញុំចូលសេដែរតែបាន6ជាងឯងបាទ65យ៉ាកូពីមួយសិនបាទថ្ងៃនេះគឺមាន F8 F9 F9 Plus Note FE បាននឹងប្រភេទ Note 9 Note 8បាទ Note 10ក៏មានហើយនឹង iPhone X 8 Plus 7 Plus បាទមានស្ទាំងតែគ្រប់សេរីបាទឥឡូវខ្ញុំចូលមើលហើយអញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលត្រូវការបាទចូលសៀបាទកុំភ្លេចចូលសៀហើយបាទជាពិសេសគឺដាក់តម្លៃពិសេសឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញជូនបន្តិចបាទចំពោះ Note 9បាទ Note 9នេះគឺមាន3ពណ៌បាទបងប្អូនណាត្រូវការសៀសៀហើយតិចទៀតមានការដេញថ្លៃហើយបាទមាន3ពណ៌បាទ model នេះលក់ជូនបងប្អូនបាទត្រឹមតែ395ដុល្លារនិងបាទ410សម្រាប់បងប្អូនត្រូវការឆ្នាំងសាក់កាស៊ីន1 set ថ្មីមានការធានាជូន420ដុល្លារ Note 9 410 420ដុល្លារបាទនឹងប្រភេទបាទមួយទៀតបាទប្រភេទមួយទៀតគឺ S10 Plus បាទ S10 Plus នេះគឺមានតែ2ពណ៌ទេទីលក្ខលេងនេះបាទមានតែ2ពណ៌ទេបងបាទលក្ខលេងតិចលក្ខលេងនេះអូនអើយបងធ្វើការអូនបាទ S10 Plus បង RAM 8 128GB បាទតម្លៃល្អបាទ RAM 8 128GB លក់ឲ្យតែ495ដុល្លារសម្រាប់បងប្អូនចង់បានស្អាតដូចថ្មី510និងបងប្អូនចង់បានប្រភេទ model នេះបាទ full set តែម្ដង520ដុល្លារបាទតិចទៀតខ្ញុំឆ្លើយ comment ជូនលើហើយបងបាទ comment មកផ្លែបាទ comment ជូនបាទតោះយើងជួបគ្នាបាទឥឡូវឡើង100ជាងហើយបាទ S10 បង420បាទ GG7 175បាទ S7A អត់ទាន់មានស្តុកទេបងអាចហ៎អូខេឯ9 F9 Plus អឺនេះល្អស្អាតដូចថ្មីយយគាត់បាទនឹងប្រភេទ S10 មានបង Nova 3E បន្តិចបាទ Nova 3E តែ135ទេបងប្រុសបាទ135បាទ G6 ខ្ញុំ RAM 32GB 64អឺយក 32GB ទៅ2018បាទ2018បាទបងមានបាទបងមានអតូអធំអាថ្លៃអត់មានទាំងអស់អូនបាទ Note 8ក៏មានដែរបងបាទ Note 8លក់ឲ្យតែ255 270 A70 អត់មានទេមាន A50 និង F8 Plus លក់តែ220ដុល្លារទេ Note 10បាទលក់ឲ្យបង980បាទនឹង S10 Plus F9 Plus បាទ F9 Plus មានបងបាទ F9 Plus មាន2ពណ៌បាទតែ275ដុល្លារនិងបាទ290ដុល្លារទេបាទ X ក៏មានដែរ S10 5G 508 610និង630ថ្មីប្រអប់បាទថ្ងៃនេះក៏មាន S10 5G ដែរបាទចូលរួមជាមួយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលត្រូវការ S10 5G មានណាបាទនេះ S10 5G បាទនឹង X ក៏មានដែរបងបាទ X លក់ឲ្យតែ595និង610ដុល្លារទេនិង7 Plus 32G 295និង300បាទ320ដុល្លារ full set ឆ្នាំកាស់ skin zoom F8 ចូលទឹកទេបងមកប្រកាសចូលហើយក៏ប៉ុន្តែវាមានតែបាទការពៀជំរាបទឹកបាទលក់ត្រឹមតែបាទ175 195បាទសួស្តីឥឡូវសៀហើយបាទនេះ S10 5G 58 600ជាងបង
Đó là lấy nhóm bằng hang chun bằng tích mà thằng anh đi nhóm chạp đám lên nhé bông mà rồi hai sư phụ nhóm lên đây mà đó ăn chăm chở anh đi và nhóm có xe luôn này này bông này bà chui xe được ngọt nè bà làm bay ba là bò là miền đi bà chun mà phục mai bông phô nơi ta mà đã khai bà nâng iPhone XS Max miền bông à bông bay rồi bay bông buồn rồi bà đọc pram là nó có bố bò không ai bông bay rồi bay bà nâng bà phê sở vẹn sang phi của miền này bông Sven Sampi mà rồi cao sập ram từ la thì bong Sven Sampi từ nia chun lọ tam đó bà tranh là 200 tích bà nô bằng bảy ram bằng mạnh bà nô bằng bảy ram ram bằng môi bà ram bằng môi rồi phay bảy note FE bà ram buôn học buôn mà pi hà pram pi rồi chất vô note FE tam đó mong xuống bà lấy cái nhóm show mình tách bong chào mình tách ba xe ban đợt 4 toàn mi là xe bong cho xe hai bong ở lấy nhom cho xe mui sân ba nhom cho xe mui sân dạ cái đồng chạy ở mi là xe vẫn bong bong chui xe ôn mui mau mà chui xe ôn mui mau ở lấy nhom đã cho nông cửa đục mui sân bong nè ba lấy mà bài thèm bồ đĩa ba thấy ba ta ở lấy hiểu hãy chơi thay cái này chọn ở bàn mỗi nhẹ chọn ba lấy to nhau mà và hai chun tích nhau mà cho nên tích bạn ấy cứ ai phòng bảy là ba ban pị mà đòi chia ngay bằng lên ngay bằng chạm tích nhau và hai chun nên tích ba ai phòng bảy lần ai ai phòng bảy bằng miền tràn ba ai phòng bảy nên lụa oi tai mà đòi học tập ram là không ca lai nâng mà đòi chật ram mà đòi bài ram xa đôi thay miền tràn xa cả skin số mùi set bô ca thì nên mùi khay rèm buôn học buôn bằng ai phòng bảy đi ta lấy cái máy miên bà cái máy du chuyển cho chứ ba lấy cái máy du cho anh nhưng chẳng phải mà đặt đánh lại tại một đòn và neo hay từ do chi sinh hẻm lại ba chẳng bong bóng na này miên làm lời ca bà complete bà chui tam la đang châu xe phong ba chẳng khi nhom đặt vi bà chi thu đi môn nó nóng ở đây là nóng bà chi thu ni cứ bà chi thu ơi chi thu bong bà nơi xa lò tê bong nè bà lấy riêng tim mà rồi bà nhóm đã lấy riêng tim mà rồi từng muốn bà miên đã buôn cái đường tê bong nè thầy ca bà miên đã buôn cái đường tê bà miên đã buôn cái đường tê bà chi thu ni bà ni lấy bấy ở một điện buôn chẳng nhóm đã chi thu ni từng muốn chẳng bong bong nè thầy ca bà ơi chi thu bà lấy riêng tim mà rồi mùi ba mà rồi mùi ni tầm lại cọp thì bà ta xam sắp đà lá tê chùm phu lấy riêng tim mà rồi mùi bà miên đã buôn cái đường đây bong mà chi thu bà nó bong được khéo cả tội trốn bà em đọc phải chi bà phải bong hai ấy bong đang e thu ở miên đây bong miên học tập buôn chi mà rồi bà pram em cũng buôn phơ bây rồi đọc là note fe bà từ lại lõ lu ai bong tai ba mươi rồi chết năm rồi bài làm tê ba bong chui cho mưa chan phong nhom chan tới bong mình khơi bong tọt bên cho ô bong bong solo king ba chạm mưa nhom cho mưa hợp như là mưa chan đấy bong ơi ba bong ai lại lên môi mỏ chạm mưa bốn nhom cho mưa ba ní cứ ba lấy riêng tim mà đòi mùi bong ăn thấy cá ba luộc ta sam sập từ lá đây ô ní cái ta thay ô miên đập bay bong mà miên đập bay đấy ba miên đập bay đấy bà chẳng bong na thầy ca lấy riêng tim rồi đã bong mà đã pi ở xa mà bàn thế ai đọc lơ buồn rồi cái pram năng pram rồi đọc bà chẳng lấy riêng tí mà rồi môi mà rồi môi miên bay kia bà lô ai ta bà lô ai ta xem sắp là đây mà lấy riêng tim rồi môi bong na thầy ca lấy riêng tim rồi môi bà chui đã lấy bằng tay màu bà toàn mà tiết ba em phòng bảy là pi rồi đọc hành nốt ọt bàn tê bong bong miền đọc phải chỉ ọt bà em đọc phải chỉ nhưng phải bong hai ấy ba ngày mà nhé ba em đọc phải chỉ ní phải mọi phải đang phẩm mùi ở đọc bà chỉ thu sờ lang lấy bà sola bà bay rồi lấy bay ở trận mùi bà chỉ thu mình cái dòng mùi hai nio bà nio lương tê chơi phẳng tê ra bà đi chỉ thu nè nè ok bà anh ấy em anh xem nó không ai của bạn rồi mui ba mà rồi mui sam sắp miếng cái do mui đó bông ba nô còn bảy còn miếng ip hai pram pi đôi chật bông pi đôi hai pram pi đôi chật
ban note 8 pi 25 200 chân 101 mà anh nó cứ chi thu bỏ ba chi thu lùa ơi ta ba mà anh nó lùa ơi ta 30 đi lấy 102 mà F9 mà F9 này nó lọ xa tê bong là miên mà đám đế ba khi em đặt tầm lại chun bong bong miên à chrome 20 với ba miên miên chạm tích bọn á ba S7 có miên này bong mà lấy lại đó chất pi đôi bị dụ vậy ba nôi phẩm 4 có miên tầm lại bị xe này bong mà lụ ai bong tại buôn rồi đọc buôn rồi mà phê trở lại tê bong ba buôn rồi đọc buôn rồi mà phê trở lại chẳng bong na thầy ca ba cầm lên tùm lẹ lên nhà hai bong bà ở con tràn bong hay năng F7 có miền này bong lụa ai tay F7 nó miền đấy bong ở hay bà lỡ do mơ rồi pi dương vinh bà không bay tên nè mà rồi pi bong lụa ai bong tập pi rồi phẩm bảy là lá tay bong bà F5 buồn rèm buồn học buồn bà phải đến Samsung pi rồi phẩm bảy với bong bà F4 mà bong na thời ca bà tập lẹ lên miền là mặt đam đấy bong mà miền là mặt đam đấy iPhone thì bạn plus hay đi còn miền đánh slide đây bà châu mơ chat phong bà ở cuốn bong bà sửa sạp tới giờ bà ôn ơi à bà ôn bà năng e thu ăn miền đấy bong miền là học số 4 chi bà lấy riêng tim mà rồi môi mà lươn lang bong e hà sập ăn miền đấy bong mà lấy riêng mà rồi pi mà rồi pi ni e phẩm buôn miền này na thời ca vi sai ở hà linh bong ở hà linh đam đồng chi số vẽ nó sọt bà chi tụi bạn mà đợi chất pram xa đôi thứ mấy chi tụi bạn plus pi đôi đọc là có xa đôi thứ mấy đây tụi bạn plus pi cài pram bay đôi mà phây bà lực tìm mua bong bong na thầy ca bà ta còn lại bong miên lụa computer on bà miên lụa bong miên Lenovo hay những đề bà chơi mơ tô ăn đâu mà muốn xa buôn đôi đọc buôn đôi mà phây bà mà đợi pi bong chui tụi lẽ lên bong à chui tụi lẽ lên bà mà đợi pi mà đợi pi tụi lại lo bong mà lụa ai tay mà đợi bằng bảy tê ai đọc là so còn miên này bong buôn rơi chiêng tụi lá bà đọc là so vừa bong vô lụa ai tay xong tụ buôn cao pram rồi đọc pram rồi mà phê ba lấy một to pi mà đòi pi hai anh miên này vô ti nè chứ mà đòi pi bong đây thì anh ơi lên mà đòi pi hai tập bàn hai ngâm được rồi ý mà đòi pi ơi mà bay đọc so đọc là lấy đập lớp pi ha bằng bay giờ lấy nhôm đạn này ba nhôm đạn lên mà rồi bay ba mà rồi bay đi miên là pi cương đấy bỏ ba mà rồi bay đi nhôm miên là pi cương chun thế ba bon đang thời ca và silo thu mà silo thu đi cứ lọ pra internet lươn camera chụp ba miên bệnh và silo thu và miên pi cương ba chẳng lấy riêng tim mà rồi bay ba x miên bong phẩm mua đọc sách e đôi chọn miên đi bong sách e mà đổi sang pram hay e phẩm buôn lơ từ lại pi chất pram pi đôi cao bong ba lấy mà đổi bay miên pi bong chui phải nhạt tinh vấn à sam sập phẩm buôn rồi là ba mà đổi bay ba mà đổi bay sam sập phẩm buôn rồi là đây miên pi cương bong xả thăm mò tay sủ buôn sạn mò nị lánh sạn mò hai của mọi ông chế ba con chan anh thấy ca sạn mò nị mà sạn mò nị của ba này ba hai nâng em của bảy em ba lụa ơi pi ở của phây ba nị mò bong của nhà tinh ban đây càng cài của tinh ai tinh ban tinh ban bong ở đây đi ba em của bảy là pi rồi đọc em của muốn là lụa ơi bong tại ba em của muốn là lụa ơi bong buôn ở đọc buôn phây ta lấy một đôi pi miền pi riêng bong của nhà lang ba lê tim mua bong style 2 ba style 2 ni lu oi bong tae ba 39 đô la tê 103 ba bong na tài ca F8 plus có miên ai bong a nung lu oi tae ba 200 chieng đô la tê ba 210 220 ba lên mà ai 1002 kreung 50 ban hay khom cho tung 2 ot tê ba 50 ba ơn con chơn mong ơn con chuối tính ba chăng 103 a miên nè vô tê bong na ba mà đợi bay trăm mình tịnh hai ba anh chăng mà toa mà tiết cứ mà đợi buồn ba mà đợi buồn bằng miên miên buồn cái đường bỏng anh đang lo mình phòng chứ ba em mỗi buồn bằng mỗi buồn từ lại lo ba mà đợi buồn em lu ai bon từ lại pc nova si miên bằng trăm mình tịnh ba mà đợi buôn bằng miền bay buôn cái đường
lấy nhóm đạm rồi buôn cứ F7 vòng bà F7 anh đi rồi bấy hay rồi phí ba hay nâng rồi mùi mưa sẵn nó nát sạc mò tay thầm thử rồi nè dạ ba hay nâng F7 vòng mà rồi giờ anh đi mong tay bóng ơi ba F7 mà rồi buôn ba mà rồi buôn lùi bóng tờ lại tay mà rồi học sập ram tờ lại đi ba F7 plus ba ơi trong tô F7 plus F7 vòng ba F7 F7 ní lùi tam rồi học ram đi bóng pro ba miên buôn cương bóng na thời ca ba tổng lệ lệch Nova CE miên bóng rồi sai pram rồi sai pram rồi sai pram F7 tam rồi học pram đi bóng hay su nắng Note FE bóng mà rồi chất pram rồi bài pram hay phẩm bấy plus buôn rồi sam buôn rồi ha mà rồi bay máy style low thu bong mà style low thu low ai tai sam sấp phẩm buôn là tê bong style low thu anh ấy miên buôn khướng bong e phẩm bảy ba năng mà rồi bay máy nhà rem mà anh đôi chiêng mà chi chiêng hay năng đọc phẩm mũi chi bong ba lấy bong na thời ca và đã lấy mà ba phẩm bảy plus còn miên này bong mà khinh cho ba hai bong lấy về lôi nơi hàng cây của mọi tranh bao chân khơi khôi bong nè bà đã lên nước khang khởi bông à, lấy tay tiệt ơi mà rồi bay mà rồi buôn ở miền này vô chỉ thu cho pin khương ở tê sam sao biết mà luộc cái vô ơi bà miền chi sạch ở bà chi sạch mà rồi pram bà lấy nhóm đạm mà rồi pram chun mà chụp phô bà ở chi sạch ní bà chi sạch ní miền tập pram khương thế mà ngày ní ba miên QP gold P khmau muoi a chi chi sạch ram 3 ram 4 32 nang ram 4 64 ram ram 4 32 a nang kư 2018 ba ram 4 64 a nang kư 2016 da 17 16 17 16 17 ta ha lưa lang miên 5 krueng ba chang a chi chi sạch ni khnyom tania chun ha nau lo sạch bong miên 5 miên QP khmau mai mui hay nâng gold mui ba lấy nhầm đại ba ơi chi sách ba lấy riêng tim rồi pram note fe miên bong chạm tích bong nè chia sẻ ba chất tập pram từ lá bong miên tại pram cương ti ơi chi sách bong na thời ca từ lẽ lấy ơi chi sách bong pram cương vi sam còn miên đây bong mà vi sam mà đợi sam pram ba ơi chi sách bong lụa ơi tại chất tập pram từ lá đây miên pram cương rồi buôn nó cầm lang mà sân mà rồi buôn ra buôn học buôn bong bọc của đây xin muối bà ấy đập lơ cầm miên ai nôn bảy pi ham bảy từ bên lơ pi cao pram bay rồi mập hay hay nâng à nôn fe pi ham pram pi rồi chất ấy đập lơ buôn rồi cao pram đập pram mập hay bà nôn bẩm buôn à mình cầm hôn đây bong miên đây cổ đây bà cổ đây buôn rồi đập buôn rồi hay bà con chủ tờ đây mình làm lại chập pi bà con tờ đây mình làm lại chập pi ở bây giờ chất phải ăn nặng bây giờ xa mà chăm tình nhạc tình nông bong tiết ba lần rồi pram mà miên pram cương bong na thời ca đã lên và bây giờ ha vòng nốt bây giờ pad vì ha sập bây giờ pad ba chân rồi pram còn lõng tới hai đôi chị ăn miên vòng bong na khơi nhờ order chiêu sao ba chân cứ ba nốt pram bay và bắt toa mắc cứ nốt pram bay hai ba ni nốt pram bay và nốt pram bay ni cứ ram buôn học buôn bong ba bong na thầy cá và thầy lẽ lên bong chăm tới nông pin chui tinh chui like chui share và ở con chán bong phải ai po có hòm bà tới bong na bà nốt làm bay đem bẩm môi học buồn mà đây bẩm môi chi sách miền cái cho môi ai ôn pa kim ba mà đợi pram chật pram bà ta dương tới tiết bong tới tiết bà nani ô ba chi sách ti sụp hiếp này cái cho môi đài ừ ba lươn lá bong mà rồi bằng môi dằm tích bong dằm tích ba mà rồi bằng môi bong mà rồi bằng môi mà lươn lang rồi bằng môi nhóm xe môi cho sân cầm ơi thật lẹ tắc đây mà rồi bằng môi bong nhiều này phí ba mà đợi bằng muối mà đợi bằng muối ta cái bông
306 tới ba 306. Ba 306 mà ta 306 tới rồi. 106 note 8. Note 8 ta lấy lọ mèn tên tại đồng bọn nào thời cá bà ta 250 đi. Ba bong 105 qua khiêu 50. Ơi trời đạo ơi bong anh. Mà lụa tê bong ta chất buôn ngọt bàn đây chất pram bong màn bàn. Ba 202 bong note 8 không ai bong. Ba note 8 không ai note 8 không ai bong mà note 8 không ai add up plus. Ba phò mùi ni mùi nâng khám ai mùi thở bây đàm. Ba nơi xa pi khưởng tê mà đổi pram mà note 8 bong ta lại lỡ ta. Ba lực tì mùi bong lực tì pi bong bằng nhạc bằng tích. Ba F4 plus F7 plus P rồi đọc nốt FI ba ta lại rồi bong tay mà rồi chất pram rồi bài pram tế bong hay thử vẹn plus ba lụa chun bong tay P rồi cao phẩm bây rồi ta là tế X và môi rồi đọc và môi em thấy XMF và bây rồi pet và môi rồi đọc pram ba F đọc buôn rồi xam sập bong thầy tích bong cho F đọc plus buôn cao pram pram rồi ba lơ tí P ba lơ tí P ấy bong lươn lăng ba đập vũ nơi bong đập vũ nơi đập vũ ta hai pram đây bong ta lẹ lê ba bong pin bong ta xe đã đập vũ nhóm đã ai bong hay ai sẽ về ai ăn miên tên nô tùm bay pi rồi hai bong và nhập lan nhóm tinh công tơ ai phía mơ bà tê chụp bong màn ớt ô bạn ấy bà tê chụp bong chung ái à tỏ mơ nẹ nơi chụp bong màn gặp mong tẹo tông bong màn ọ con bong mẹ đông cam mà co đông chăm thay vơ vinh mà ọ con chán ba hay năng nô cùng bay lu ai bong tại pi rồi hai sập đà lạt đấy bạn bạn nên nó chọn chiêu đó mà sọc mai đấy chào mừng nhóm chui hỏi bong bạn đã bị dụ miếng kia cho mũi giờ xe đã đã bị dụ muối nhưng mà chui hỏi bạn đã bị dụ hai gram đi ô này cọt lên đi mũi này cọt lên đã bị dụ đi mũi tục mà mơ hiểu bạn con đã bị dụ miếng bong và tay nhóm ở toàn miền pế xo ở miền tây bong ta lấy một toa pin mà đợi bằng mũi toa miên nè vô hai nhâm tư mà đợi bằng pơ ba mà đợi bằng pơ ní còn mình chỉ thay bằng mà này bò ba mà đợi bằng pơ cứ bập hết ba cứ bập hết p làm buôn ba p làm buôn ní nhâm miên tài và hai chia ê đã p muốn này đặng vi đọc ba vi đọc ní nhâm miên bay cái đường miên miên pi hướng này vi đọc mà vi đọc đã bay chưa bà bay khứa nhà một nó hộp non đam khỏi bà miên bay cái đường bà vì đọc chẳng vì đọc đi cái nhau mà lụa chun nằm lại bị xe bà vì mà pay của miên này vong trăm bằng tách bà vì sai của miên này ô vì sai pi ham bảy ở mà đây mọi người chia sai bà vì đọc của miên này lấy nhóm tới bong mà xong mơ smart mơ iPhone tích bong ơi chạm tích bong bong nôi cùng bảy mà xin ram buôn học buôn lấy mọi người nhóm đạm rồi em phơ chun sân bong ba mà rồi vòng phơ làm lại là o bong ba mà rồi vòng phơ ni tờ hai sập ram tờ lá đi ba hai sập ram tờ lá ba chụp phu vi đọc bong mà rồi vòng phơ bong na thầy ca ba rèm buôn học buôn ba ơi chi vi đóm hai sập ram tờ lá bong ba nô vòng bảy pi hai ram pi rồi chất bong hay năng vi mà thấy học sập vòng bảy lá chất ram ba sập vẹn plus sam pi còn miên này bong ba sập vẹn plus sam pi bong từ lại lùi oi bong tai và pi xe tan đong sập vẹn plus lùi oi bong tai đôi chia mà này sập vẹn plus lùi oi bong pi cai pram bay đôi mà pay ba mà rồi pram nâng nơi sao pi kêu ôn mà chui chiều mất ba nơi sao pi kêu mà nơi sao có hôn bằng pi ba nôm bảy pi ha sát bong nơi sao mà kêu bỏ mai từ lẽ lên bong thời ca từ lẽ lên đã ti tang bong nát bà vì đọc miên tập pi bay cái đường này bong na thời ca bong vì đọc mọi pờ hà pram mò phải nhập lang bà đọc file chi miên từ lại lo bong bà đọc file chi lu oi bong ta bà miên pò ní bà pram rồi pát miên pò khmer pò cốt hay năng pò gold bà rem bằng bảy pi ha bằng môi mà rồi mọi pờ lang vì vì đọc bong lu oi bong ta bà ha từ pram từ lại thêm rồi pờ rem buồn học buồn ở lấy châu mà đôi vòng bay mà không ơi du ca bong phôn mà bong phôn thời ca thời ca xây điên ba chân nhâm đạm mà đôi vòng bay chún ba mà đôi vòng bay ní cứ tầm lại mình thôi mà đa đa bong cứ một hết ba vị đọc mà vi một thấy
តែ V20 នេះខ្ញុំមានតែ5គ្រឿងទេបងមាន14ទេបាទ V20 ខ្ញុំមានតែ4ទេបងណាបាទ V20 ថ្ងៃនេះខ្ញុំមាន4បងបាទ V20 ខ្ញុំមាន4បងណាបិទទៅសេលេលើនឹងតិចទៅព្រមទៅអ្នកដែលត្រូវយកអ្នកត្រូវយកទៅសេឡាញ់ពេលដែលគេត្រូវខទៅគេយកអាទូរស័ព្ទហ្នឹងសេលេលើលើនឹងទៅយល់បងនិយាយអត់ដើម្បីបញ្ជាក់សេលេលើនឹងទៅគេនៅណាណូតថាបាទ V10 V20 RAM 464បងបាទ RAM 464ព្រោះនិយាយច្រើនវាយូរចុះបាទបាទ V20 RAM 464ទៅហើយបងអើយទៅហើយបងសំឡាញ់កំពុងតែចាំបាទ RAM 464 V20 អេក្រង់ធំស្អាតច្បាស់ល្អប្រើកាន់បាទឥឡូវខ្ញុំដាក់ឲ្យ108បាទ108នេះខ្ញុំមាន14គ្រឿងទេបងបាទ108បងតម្លៃតែ68ដុល្លារទេបាទ V20 RAM 464 108ស្អាតតែម្ដងបងណាអត់មានលក់ស្ទើរជូនទេពណ៌ខ្មៅក៏មានឈូកក៏មានសក៏មានបាទ108បងមិនសមមិញអត់ឃើញតាក់តងមកខ្ញុំទេ Note 5អឺមកដាក់លេខមួយមកគេអត់ Note 5យូរនេះ Note 5ទៅណាហើយ Note 5នេះអូគេថា Note 5តាក់តងនឹងគេទៅណាគេបងបងតម្លាក់លេខបងឯង Note 5មកបងមកសមមិញអត់ឃើញតាក់តងទេបងសុជាតិនោះអានេះ Note 5បាទប៉ុន្តែវាអត់មានអត់មានអ្នកតាក់តងទៅអត់មានអីវ៉ាន់គេណែណែ Note 5តើតើគេបងសុំលេខ Note 5មួយបាទហើយនឹង iPhone 7មាន iPhone 7 195បងអា Note 5អរគុណច្រើនគេយកបានទៅហើយ107យកមួយតម្លាក់លេខបងអឺបងរ៉ារិនបាទតម្លាក់លេខបន្តិចមក105 103បង103មកអី Stylo 2បង Stylo 2បាទហើយមួយទៀតអា Note 5គេយកបានទៅហើយបងអរគុណស្ដាយបាទយកមួយបង68បាទបងបិទជួយតម្លាក់លេខបន្តិចខ្ញុំដាក់ឲ្យបងបងណាបាទជួយតម្លាក់លេខបន្តិចអូស្អាតទាំងអស់បងអើយខ្មៅក៏ស្អាតអីក៏ស្អាតដែរបាទងនំនោះ Note 8ក៏ដាក់លេនោះអូនកាត់ Note 8អឺ Note 5បាទឥឡូវ108លើកទី1បងមកអូយលាក់វីយូបាត់ហើយមកឥឡូវណាគេ F8 ផ្លើក៏មានដែរបងរ៉ូបឺតបាទជួយដាក់លេខបន្តិចហើយនឹងបងមួយដែលគាត់ថាយក V10 ហ្នឹងណារឿងហ្នឹងជួយដាក់លេខបន្តិចមកអាកុំឲ្យយូកាបាទតែពេលឲ្យអត់ដាក់លេខអត់ព្រមដាក់នេះអត់បានទេបងណាអត់ឲ្យទេអត់ហើយ107ហើយ108 108តម្លាក់លេខបានទៅហើយបាទខ្មែរអរគុណច្រើនបាទ108អរគុណបងដែលបានជឿបាទ Note 8 C1 ក៏បាន C2 ក៏បានដែរបងតម្លៃល្អបាទបន្ទាប់ពី108មកខ្ញុំដាក់109គឺ S10 Plus បងបាទ S10 Plus បាទ108អឺ109បាទ109នេះលក់ឲ្យតែ495ដុល្លារទេបងហើយនឹង108បាទតា68ដុល្លារទេគាត់យកមួយគ្រឿងអរគុណបងជួយជាវបាទពណ៌ខ្មៅនេះបងបាទបោះបងបាទបោះបងអរគុណច្រើនបងបាទ108បងរកប៊ឺននឹងក៏យកដែរអរគុណច្រើនបាទ109 109 S10 Plus បាទបងណាត្រូវការបាទ S10 Plus បាទពណ៌ខ្មៅស្អាតតែម្ដង495ដុល្លារ S10 Plus បងបាទ S10 Plus បាទលើកទី1មកលឿនឡើងបងណាត្រូវការ S10 Plus លើកទី1មកលើកទី2ហើយបងបាទមានតែទូរស័ព្ទទេបងណាត្រូវការឆ្នាំងសាកកាសអេបញ្ជាក់រឿងឆ្នាំងសាកកាសផងអូននិយាយរឿងឆ្នាំងសាកកាសកុំឲ្យឆ្លោះមួយគាត់បាទ108មកលឿនឡើងបង109មកលើកទី2បាទ109លើកទី2សេអា3ដង discount អើយសេអាហើយមកមិនជួង discount ទេតម្លៃនេះ discount រួចហើយបងបាទនេះពណ៌ខ្មៅអេណានីអូនេះអូបាទលើកទី2ហើយបងលើកទី3ឡើយបាទលើកទី3ហើយបងណាលើកទី3ហើយ S10 Plus Note 19 8ឲ្យជា9ឲ្យជាបង908ហើយនឹង Note 5គេយកបានទៅហើយអស្ចារ្យអរគុណបងដែលបានแชร์ 7 Plus 295 320 iPhone 6អត់មានទេមាន6 Plus 6 Plus 16តែ155ទេបាទ155បាទ6 Plus 16G តែ155ទេបាទឥឡូវឡាញ់ឲ្យទៅយក6 Plus 16G 3ដាន
ba lấy bữa tối mà nhôm đã iPhone six plus chun mà tần nia chun là sát bàn chân bữa tối pin mà rồi bấm bấm rồi bấy rồi muốn nhôm đã lấy riêng tim rồi đom bon nhôm từ do là hai rồi bấy ba ấy bon mà rồi mà rồi bên bà mà rồi bấm bấy miên nè do môi tiết từ hai bàn chân nó so mà kêu tiết bà mà rồi bấm bấy bà chui bẩn tách bon nè chui bẩn tách mau bạn nói so ta mà kêu tiết thế bà mà rồi bấm bấy bà nó mà rồi bấm bấy bà sụp hạt bà con chan chân nhom và to ma tiết cứ mà rồi đọp bà mà rồi đom đấy cứ đầm lấy cứ mà ha cọp xì mình đai xoắn miên mà bị môn ma thế bà mà rồi bấm bấy bon đi bằng ai bằng đấy bà mau công công tham anh tiền miên à thế bon miên được không ba mà rồi đọp bon mà rồi đọp luôn bon bị xe ba chân cho xe hơi bon là để lại nâng nông dụ nâng cho xe hơi bon ba mà rồi vùng bảy mảnh còn vô mùi tiết bảo con chán ta học sắp vùng bảy là tê bàn khả năng của nó ba phê vùng bốn lại ở hai bong mà miên ta xài phạm tế hay sửa vẹn phía của miên này nhiều này sửa vẹn phía lôi bong pi cao phạm bay đôi mà phê nôi vùng bảy pi ha pi chất bong hay nâng và to pi nâng nó cứ nhóm đã nâu và sri y đại quạt xua mình ba hàng nhóm đã xin đi mô anh ta có làm phía xa ba mà rồi bay mà rồi bay miên pi kương bong vô hai ta xam xa bẩm buôn là tê rèm pi đọc vào mùi chi miên bích ra tình yêu là nơi xa đôi thông mấy bỏng bà tình yêu là xa đôi thông mấy là lươn làng bà chân mà rồi bay ăn miên nhóm đã chôn mà rồi đọc ấy mà rồi đọc ấy ăn ở dù thế bỏng và to pi mà rồi đọc mà cứ mà rồi đọc môi bà mà rồi đọc môi ní cứ iPhone 6 plus bà miên bay kương này sách plus đọc vào mùi chi sản thì bỏ xin nơi sử nông ăn miên cả lật cả lãng cả bật bạc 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 ấy thế e thu lấy điên tim rồi à lại này chưa e thu dương này e thu này muốn vô mà bay thế này tụng lên đây đi e thu miên bay vâng e thu học buôn chi wifi cho tầm mũi bà miên chân năng xin casco mà set pi đôi từ la vừa bong vô là thôi mà đa lấy điên tim rồi luôn ai bong tay mà rồi phải pram thế bà e thu lấy nhóm đã lấy riêng tim mà rồi đọc môn sân bong cư Nova CE bà Nova CE này nhóm bật dạ chun bằng tay bà miên tập buôn pram kương bà miên po khmai pi bà po khiêu pi hay nâng po khmai bay bà tư hai rèm buôn học buôn tư ếch chân ếch em ếch pi ha và môi ăn miên tế bong ở trên sai bà lấy nhóm đã lấy riêng tim mà rồi đọc bà Nova CE rèm buôn học buôn bong na thử cá chui chiêu bằng tay hai còn lấy cho xe phong bạn tính chất nhóm nâng miên video ở promotion chun hai và to pi ở nâng tới mà rồi mà pay pram mà ram buôn học buôn cọp sĩ đôi iPhone X mà bài tinh ấy chứ không mà tinh Nova 3E bỏ mà rồi đọc mà rồi đọc lấy riêng mà rồi đọc lấy trong tay mà rồi mà pay pram thế bạn đôi X ọt miên khó thoáng nà thế đôi X tay mà đông bỏ lô ai ta mà rồi mà pay pram thế rèm buôn học buôn cái người dạy đây camera đo tập pi lên đua là đua lên chúng ba cọp miên camera hay ecran cho đôi ích chân co bay bong vi sai pi ham bay bong e thu mà rồi pay pram ích em mang pi ham và môi ăn miên tê mà rồi bay pram ấy bong na sam sơ và muôn là pem muốn like ở hai bong like giờ pem muốn like môi mà sai phải ăn đại con môi pem muốn like nè thì à thay ạ P muốn lái sai phải em bong đặt hàng P muốn lái nhóm đại bong à sai tập ra là Nova CE lương TP XM Blue Eye bong phẩm bay rồi P thay năng phẩm muốn rồi đọc ram tập ra em đây sim môi thơ e sim của bạn này bong cụ bong đây bong XM và hai năng xe đôi hai ôi bong sập khán xe là hô tam long mà bàn tay tiếng việt còn đang chui tay nhá lương TP em phẩm bay lơ bong à tập lại P đôi mà pay tập là lên TP Nova 3E bong mà iPhone tầm lại iPhone mà đợi đọc mua trên lời bong mà S6 500 đô la bong hay nâng F7 lưu ai bong tay mà đợi chất pram mà đợi pay pram tê bà F7 đôi chùm miên đó bong miên buôn khướng mà đợi học pram đã lên mà bong tới ca chê phải ăn ta học phải ăn tê bong lên TP Nova 3E ba lên riêng mà đợi đọc lưu ban ớt bong mà rồi đọc ớt ban đi bong mà rồi mà pay đô la bong lý mà rồi mà pay pram đô la xong tôi lương tí bay ấy bong chẳng một tòa bị năng mà nhóm đã iPhone 6 plus mà bà chui lụa môi tê à tai lụa tê à ngay nâng lụa ơi bà chẳng iPhone 6 plus đọc vào môi chi ít răng xin từ bọ thơm o can tần nia chứ ba lỗ bà đi bong sai phải mà anh đã ra p muốn like lấy tôi sao bà đợi bằng anh môi nhá nhưng đã phải lời ca nhưng mà đánh like thế để sao bằng anh xuống sai pram bà ơi bằng anh môi cho
bà lấy mà lấy pe kha chuyển luôn viên tích pe nhưng đã lại cả bà xong tốt bà xe buôn đong hay ôi ở quân sầm nạp chật ôn bà ở quân bong sở về anh lụa ai bong thoa mà nam rồi cài pram bong iPhone sở về anh play lấy riêng tim mà rồi đọc mùi tao vậy ờ xích lơ xong tốt vô là chọp mọt bà iPhone xích lơ lấy riêng tim mà rồi đọc mùi bà mà rồi đọc mùi xích lơ đọc vào mùi chi ở đây lụa tê ngày đi lụa ai mà rồi sai sắp bầm buôn rồi là sạp xin ế krong sơ bọ tả nế chún kể đất ế tài mà đồng còn miền đọc đôi thế iPhone 6 Plus mà rồi sai bầm buôn rồi nà miền mong tầm lãnh ní cứ lo tài mà đồng miền bày đàm thế nà miền bày đàm bong miền bày đàm bong nốt bầm bấy pi rơi trên là la bà nốt ní 6 Plus mà rồi đọc môi mà rồi sai pram thế bông mà rồi sai bầm buôn bà mà rồi sai buôn mà lực tìm môi bông mà rồi sai buôn mà lực tìm pi hơi bà chui chiêu mà bóng nè mà lực tìm bay là lươn lên bà mà tao pi mà rồi đọc môi mà nhưng mà bà hai giờ thử đạm mà rồi bà mà rồi đọc pi hơi mà rồi đọc pi này cứ nô bàm buôn bông mà nô bàm buôn ô bê buôn lại cái đáy rồi nì ô bê buôn lại bê buôn lại bà đôi khi nhiều gọt xua chứ nhóm đã mùi mùi ai gọt đây mọi mọi gọt đây nào cũng nè bà dương chạy kia bà bóng ơi bóng bà này nhiều bà nâng đọc phải đọc lại miền đề bóng dồn nova 3 y mong tới à lấy to từ tiết bóng to từ tiết nhóm gọt xe đây nào visa bóng mà đôi xam pram bóng từ lẹ lên nhóm từ nế chung nào visa nhóm miền bóng nào mà đôi xam pram ở cả họ bóng thế bóng đã lấy liêm miền liêm ba mà rồi sam pram chẳng lấy điên tim mà rồi ní lụa ta mà rồi phải sắp đờ là thế bông mà rồi phải pram ba ní cứ cái hai tha lấy điên tim mà rồi ní ní cái hai tha iPad Air 2 hoặc số buôn chi wifi ba bông na thời ca Air 2 hoặc buôn mà wifi lụa ai tai mà rồi phải sắp pram đờ là thế ba lấy về lôi nên càng cái rồi ba lấy về lôi miền bay bay vào pon bông à còn mà tranh bao nè ba còn tranh bao chun khơi khôi bà vì ở đã lê đã là về về mới lấy phong về kho tới bong bà bảo về lối bong on ham bong nè mà lấy bay sai xôn cái vùng bay sai ha học muối nâng xôn à bà xôn chất vùng muối vùng cái vùng buôn vùng bay bay đong nâng xôn phai vùng muối sai pram đập pi bà miên nè tranh bao mà đong hai na của mày lượng tí pi bong bà con chan ai đập lơ bong nia tao mà rồi buôn cái pram đây bong mà nông ca lai sờ bên lơ học miên đây bà tu sam sàn na bà set plus bong yo ot bong nova c 115 ot ti bong 125 đai hai ba xe 4 đong hai ba ô ơn bong mà ơn nhom xe chan na xe đang trong 30 xe hay ba chăng bọt mau 112 note 9 ram 6 128 chi note 9 ram 6 128 chi bong a ni đôi chi pas hàng lơ ni bần tách ti bong na ba pas hàng lơ ni bần tách tại đôi chi ot ai te nơ lo pra khu som tình yêu chú đầm lại bị xe tay mà đong bà tình yêu đầm lại bị xe tay mà đong bong mà ru ru online bà em phụng bấy lớp đô nôn bấy thay mà anh cho mà mơ sân p phụng buôn của miền này bà phụng tòa bình năng mắc p phụng buôn ấy mà rơi mà phê mà rơi đập pi bà lớn mà rơi đập pi tao quay bong mà rơi đập pi bà mà rơi đập pi ní nhóm mình đại lụa tê bóng này nhóm mà đại lụa tê nhóm dậy thoảng bây rơi cây sắp đờ la bà ba bản tách nơi khẳng lơ bà luôn tập bay đôi cái thế nô làm buồn bay đôi cái mà bong lươn lại bà nô làm buồn bay đôi cái p phẩm buồn bong lùi bong cái pram e phẩm buồn e phẩm bảy lấy cho mơ sân e phẩm bảy mà đợi sai pram mẹ thẩm ha sao bây trăm bản tách bà e phẩm buồn lơ pi ha pram pi pi đôi chất pi đôi cái bong sai tập ram đờ la admin đây cái cho bạn từ hai ba sáu mươi rồi bay ba rồi bay luôn ai bon tập sam sao bốn đây ba rồi đọc pi lương ti pi ấy bon ba sam sao bốn la rồi bay lương ti bay ấy bon nè lương lan bon nè thời ca đại ban môn kê bon miên mui đi bài ra xong tôi mà thề ba chân pi mà rồi bay mà nhom đạn tư mà rồi buôn hai mà rồi đọc bay bon là cái ôi việc con ra là buôn ba chọp lại vẻ quạt làm đâu ba mà đợi đọc bay bằng ba mà đợi bà to mang tiết nhóm đạ ba nhóm đạ chun bong đạ chun anh ấy ba miên đôi chỉ miên ở pi cái đường bong mà
sống tôi 117 117 bông 117 bà con cha tao ơi bà 117 bông bà 117 ní tầm lại lo bông nè bà 117 là 35 đô la đi bà phụ quát họ tầm lại thu lại chân nhóm đạm 117 quát là 35 đế bà bông na thầy ca bà chui tùm lẹ lây bằng tay bông 117 35 bà 117 35 bông bà 117 35 lớp tí muối vong mà lớp tí muối vong lên rồi tầm lại 85 đô la rồi đọc muối mảnh vẻ mấy vong iPhone 6 Plus rồi size 4 hay nâng 65 đô la nó kêu cho bạn từ 2 vong S7A kết A admin tế vong ở từ 2 rồi bay nâng 34 đô la đi xam rồi đọc bay xam pram mà miên kêu cho hơi ca lớp mà miên nó mặc kriêng đi chưa xài nè ca lớp đã lên bỏ hơi bà sạch lơ bông đi sạch lơ bông bà sạch lơ đọc một mũi chi sàn kể lệch ếch ếch răng xín thơ mò xín thơ bọ xín camera xín kênh xín đa tầng ớt tầng niên mà chọc sẽ đang xa ca sớm mà rồi sai sắp mà muốn là bà nhập vua iPhone đi mà rồi bấy mà rồi đọc bấy à mà rồi bấy cái vô hơi bà ra mà rồi đọc bấy nó mình mà khương bà to từ tiết bông từ tiết ô nì ở đây đây bông ở đây đây miền bông nè bà tao vậy bà ta lấy của tao mà tiên nhom tay của tao tiên hai à, mà đời bay bà sam bẩm buồn hai tiết một tiết ba mà đời đọc bay ba mà đời đọc bay sam pram ok ba đừng pi ba bông à ca lớp đã lấy cho ổn đã lấy ca lớp mua này đi pi cần chưa đồng cần chưa đồng pi này nó hay mua chết ca lợm bà con trai ta pe muốn lái ở ba tờ hai bông pro bà xua xoay brander bà chui bình chạy ti tăng nơi city mall ăn tao làm pay start mà rơi đọc bay hơi nhom nam mà rơi đọc buôn chu nơi bông na ở trăm du tập pay sai đi ba mà rơi đọc buôn nhom tư hơi nhom miên tai mà kêu tê bông ba mà rơi đọc buôn đi ba mà rơi đọc buôn đi coi tầm lại lò đấy bông trăm du mà rơi đọc buôn của ba đấy bông mà rơi đọc buôn bà lúa ơi ta xem sắp bầm bơ ta là thế bông bà hàng nơi city mall bông nơi city mall ăn ta có làm bây sát ad đom phát bông buôn ở cái phía em không lai lúa thoa mà đa pram rơi bà lúa thoa mà đa pram rơi đom pram rơi mà phây bà rơi đọc buôn xem sắp bầm bơ ta là bà lương tí pi bà lương tí pi hai bà toa pi nâng mau nhầm đạn note fi bông bà note fi mà rơi đọc pram lên lươn lươn bông nè Note FI 115 lực tí 1 lực tí 2 lực tí 3 và miền 5 ớt miền 5 ớt ớt dù bà anh chẳng à 115 bông nhầm tới anh nhầm cho đọc lụa tầm 1 đi ớt miền lụa 5 đi bông bà 115 mà lụa ơi bông Note FI 167 đô la bà lại lụa 135 xa bông nà miền trang xa cam mà xét bà để xa tháng anh đi phẩm hồ sân cọp xử đi nơi hàng nhóm nè con chưa ba mà rồi đập ram luôn ai bon ta mà rồi không bậy đi ai học này rồi đại này đại làm ca này ba mà rồi không bậy note fi bon à lươn lang bon ba miên buôn po ai phẩm buôn pi rồi đập vi sai ra pi ha phẩm bậy bon xích em mà rồi đập ram oppo ai phẩm buôn ăn miên đi ai phẩm buôn pi ở đâu pi ở sam bông ru ron lang mà đợi bay nâng là sao mà đam tiết sam phẩm buôn là lươn lang sao mà đam đấy mà đợi đập ram mà đợi đập ram mà đợi đập ram lu ai đã học mà đợi học xong vậy bà lấy hồng xôi bông lấy hồng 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 xôi mà đợi đập buôn nè cái trang man đam mà bông miên mà đam mà đợi đập buôn bà đi pi pon đam bảy bông pi pon đam bảy khe mà đợi mà pay sam sắp phẩm pơ là lươn lang ếch miên phẩm môi ơi phẩm môi ở đâu bông nôn buồn trong hôn còn miền tây bông tầm lại bị xét ba nôn cũng buồn lũ ai bông bà sân chỉ bông cho bà lũ ai tai buồn rồi chiêng từ lá đây bà nôn buồn buồn rồi đập buồn rồi mà phây và bông cho trong hôn miền bông tai tầm lại hiện là on tích bông trong hôn nôn cũng buồn đang lừa sân chỉ bông cho lũ ai tầm mà này buồn này ha phải mày buồn này ha thật à bà buồn này ha Nova 3E miền ọt bà miền bong miền bằng hông mà Nova 3E mảnh mà rơi mà phay pram bong mà rơi phay pram Note FE bà Note FE bọc của rơi bong pro
ba vi mà phay cái miền này bong à vi mà phay học xong bảy lá sao mà đám bọc máu hay năng nô cùng bốn cái miền này vi mà phay tại học xong bảy lá tên nô fi bong lu ai bong bị xe ba lu ai tai mà rồi học xong bảy lá tên mà rồi đọc buôn do ba đọc ba con pa sam xong ba lá và nhám tinh ba ấy côn mà ly bạc nhom do ba lên là ba lấy chui mà đã mà bong à mà rồi đọc buôn mà rồi bay à miền pi nè này thấy cá chui đạm mình tay mau vòng ba tí tăng nơi city mall ăn ta có làm pay star chi sự vẫn mà đợi chất tập ram từ lá nốt bấm bấy và lưu ai bong tập pi ha ram pi đợi chất tế ba nâng tí tăng nhom nơi city mall ăn ta có làm pay star từ lấy mà đợi đập ram vô ót mà phải nhập lang mình tay mà tay mà đợi học sắp bấm bấy từ lá tên nova city trong pua pi nova city mall nhom mình đăng đại tế và miền đại iphone sự vẫn ba iPhone thì vậy nè, từ lại về ba lưu ai bong bong bị xe ăn đôi thay tay mình đong mà từ nia chung cái đẹp e bong ba nè ba nè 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 con pa nè mà rồi đọc buồn hay nè ôn nó còn cho bong một tiết mô cái link này hay kia thấy hả chúng chân mô cái link mà chui mình nhắn tin chắc là đi bây nè đồ đi bây mô cái link cho đã lấy ôn đã lấy nó này bong bật hàng mong mà pro cái nhóm do tụ sao để chua chua à bật bà đây làm sai bà city mall ăn tao làm pay star là lươn lang bong ba mà đôi đau phẩm mui bong iphone từ ven sang từ pc nhóm đặt tầm lại chua đấy nè ba tầm lại đi lọ mà đôi đau phẩm mui po cài chuột lọ mình tên tay mình đón mình đại miền đấy mà đôi pay tập bay được là ba iphone từ ven mà đôi pay bay cho tiền ơi bà iPhone từ ven bong rồi pad bay rồi bỏ xin thì con xin bong na thầy ca bà chui đạn lễ bà nên nhom mà promotion ai mê nhom thế bà lụa clear chun quạt mà rồi pad tập bay bong na thầy ca bà đạn lễ bằng tay màu bà miên nhẹ do vi mà pay môi tiệt từ hai bà iPhone chán bà chăng bà rồi đọc bay bà rồi đọc bay bà iPhone chán bong màn chui chiều bà lấy tay mà rồi đọc buôn bong tay mà rồi đọc buôn hai Neo nè, giờ thơm mò anh đi con vô 307 nè 314 mà 114 115 mấy bông mà phải nhập lên nụ bông là đã lấy khỏi kia bông in nóng tinh là hốt mò ba của gói bị xe miền đi Sam bẩm buôn thằng ấy bông à Molika đã lấy cái cho bạn lời em bấy giờ bây giờ đọc em bẩm buôn mấy nhóm bật dạ chun bông mà tờ lấy lấy điên tim mà đổi pi ta em pi đôi bẩm bấy tờ lá tên mà đổi đọc bẩm môi ba mà đổi đọc bẩm môi mà đổi pát bây ba mà đổi đọc bẩm môi cái cho bạn tờ hai ba ọc con chán bằng chất buôn nạ chất ba ọc con mà đổi pát bẩm môi này đi ô dưới bây kê ba và to ma tiết à mà đôi ba phần mũi hai ơ mà đôi đọc phần mũi mà đôi đọc phần pơ ba mà đôi đọc phần pơ ní cái nhóm miên à pro âm mũi bong đô ba ơ cái hai ta Huawei bong bà Huawei ní cứ thông mây pro âm tay mà đón vì mà phây cho cái mai bà bị sật cái cho mũi tiết mẹ ní ấy lấy tầm mũi ní vì mà phây đằng lên nè bà này ní ô vì mà phây mũi tiết à thế ở mơ thấy nạ thần thở lại mới thôi nhận rồi mà vì phải lạ lên tới tôi thăm vì phải này bà ta cái bong mà tôi thăm mà rồi đau bằng pơ miên bảo miên khương bà chọp chỉ môi bà chọp chỉ môi nâng bà đông xa bà ca hay nâng sồm bà đi trong lụa ai bong bị xe bong pe bằng muốn bà lấy riêng tim mà rồi đau bằng pơ ba mà đôi đọc bằng pơ lụa ta cao sắp pram tờ lá tê ba mà đôi đọc bằng pơ miên khướng mà xét bò ba mà đôi đọc bằng pơ bằng na thầy ca bò p bằng muốn rèm bay ba học xam sập pg ba complex năng xạ năng xạ ca tê vẹp nhiều phó ngữ năng xạ ca hôn nà miên năng xạ ca phải chô vẹp con phó nà hôn nà ba ta gây bò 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 ba iPad Pro đọc môi cho bị bọn nằm bấy học buồn ọt miên tê bò dưới slide bò toàn lụa tế ba mà đôi bỏ môi miên cái do từ 2 pi rồi ba hang xong rồi là bà ọc con chan bò bong do nên mình khó tế lạc kì mẹ nâng đôi chỉ nhẹ lụa tù sạp bà bong lạc kì mẹ nâng bò mơ chui phép tình mớ F bỏ bấy bong sim pi của miên sim môi của miên bà đôi học pram bà đôi chất pram này nó bỏ bấy thế này mơ lai không phải mơ hết nổi ni ô ăn xong hai mơ lai rồi mà
Rồi hai ông miên là bán ăn đi. Mơ anh con hơi đùa chẳng ngọt anh nha. Rồi buôn xong mơ rồi buôn à, bà học xong buôn chi bong ở đây buôn. À lúc à, lúc bán đây bong nè, xây cái mảnh xây cái bà lúc bán từ hai vi sai của miên này bong pi ha bằng bầy. Ba hai năng mà rồi buôn năng phải bong ai pe bằng buôn plus mây và ọp mến mà. Mây và ọp tạ cao pram thế bong pe bằng buôn bong xong tốt pe bằng buôn plus. Ba bà ta bị pe bằng buôn năng mau cái nhóm đạp pe bằng buôn plus hai bóng nè. Ba mà rồi đọc bằng bầy. Ba mà rồi đọc bằng bầy ní cứ pe bằng buôn plus. Pe bằng buôn plus này nà đi cái nhóm. Ba pe bằng buôn plus chạm tích bông hồ. Ok. Ba lấy ọt năng pe bằng buôn plus đạ đi hơi. Bà này miền là pi kêu mong miền pi kêu bà miền pi kêu à này Huawei bà Huawei vai sách bà vai sách nhóm đại chún bà vai sách bong đang hay bong ở con tràn bong lại kim men mà rồi đập một mũi à mà rồi đập một mũi mình cho rồi một mũi à mà rồi đập một mũi mà ấy chứ mình đi ô à còn đạm mũi một mũi anh không đi ơ thì vô bà đây bong bong lại kim men ở đây bong lạc kim men nó mui bong nó mui rồi mui bây giờ ban lơ bong chặt ta mui mui lên rồi khoi khoi lên à mày đi mày đi ơi bong bong chụp bộ chụp bò ơi còn đã lấy khoi mà plan nó trong vơ mục ba lấy tay châu lấy mà đôi bằng phơ còn lấy con tân tân đã con rồi bằng mui tư còn cả tung mui này mà đôi bằng mui lại còn lấy mà đôi đâu bằng mui chạm anh check tăng khỏi mình con này đây kìa miền bật tục ba lấy máy cho bong mà ba xong mỏi pa mà ấy bong mỏi pa vi đập bong mỏi pa vi đập nên đi ô ba mỏi pa vi đập bong nở mực non ở thâm hồ hả ờ này đâu đâu chúng ăn đặc non đó bạn bà ta cái bong mỗi bay bong sẹo dù vậy bùa su anh nha rồi bay đầm lái sam bầm buồn bong pro bà anh ơi chém chống cho bạn là ai bong ai bầm buồn ai bầm bay lu ai bong ta mà rồi chật pram tê bong rồi pai pram hay năng rồi học pram đánh lại vậy lấy nhóm đã lấy mà rồi bầm bay mà rồi đâm bầm bay lại lo bong rồi cho bà thay thôi do bị bỏ thân rồi bầm bay ấy cho em mang hay xưa thôi rồi bầm bay bao từ lại lươn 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 ba rồi bầm bay đau bầm bay bao nhầm đai bao từ sam từ pram từ lá đây bao ba sam từ pram từ lá mà phải nhập ông ơi không xua bia bia phải nhập thời gian cái đâu ông anh thời gian xe hàng như nhau với nhỉ qua nó bị thấy kho thế kia sam pram bao rồi bấm bay sang pram bong một nhám tách ba vi mà phay xong mà sang bong ở đây bong ở con trai mà đi vai sách bong vai sách bà miền ọt miền miền nè nè sang pram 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 lớn lên bong miền camera cả nong ọt ọt miền đây bong xong tôi mà rồi đầm bay mà rồi buôn cho cái này mà rồi buôn ở đây miền cái máy bong từ lẽ lên mà rồi học pram bong từ lẽ lên mà rồi đầm bay nhom cho rồi đồng bay nhóm vô đã mà sang phải em à cái vô một bạn mà ban từ lớp bảy nha mà bảy nha ban hai rồi đồng bay bọn anh bảo là nhóm vô cái vô ba đây mà nọ Monica là style thu cắt lấy cái phong rồi bay coi như bọn Monica ấy mưa hao vậy giặt trở lắm giặt đăng hương ấy đúng Panna năng còn vô ni tê Panna style thu ờ phần nào đang bài sách hay là sai lô thu nọ Monica mỗi bay mỗi buôn còn vô này ok bỏ mai chạm tinh bà lấy tới chỗ à mà rồi đâm phẩm bảy ấy mà rồi đâm phẩm buôn mà rồi đâm buôn miên mà đá mấy vòng ba mà rồi đâm buôn tới vậy hoàn là cắt lấy cho nó nghe chấp chứ hả nẹt like chứ nè mền chơi như vậy à cắt lấy cho nó nghe pin nẹt mền mà nẹt bong á mà rồi đâm phẩm buôn học tập từ lá vòng biết lái vậy cho cái đai đó ở tam đan mới lái đổi thừa lọp ba mà rồi đau vòng buôn mà rồi đau vòng buôn học sắp từ la ba mà rồi bon vô mà rồi buôn không ai dùng ai bằng ai mong ở đây
ba lươn lang bong mà đói đau bẩm buôn ta học sập ta là thế kinh dây bong cái mơ bong cái nơi đắng ba mà đói buôn bong ta lại lưu ai bong ta mà đói học ram thế ba hê bà tôi còn ca đây càng nghe trở mà chưa sai bà đây bà đây chè mua mái giờ tay ta mình ta nè mà đói buôn ôn ba mà đói đau bẩm buôn bong bong mẹ mà đói buôn gần chưa bà lươn lang bong rồi đã buồn rồi bơm rồi đầm buồn mà miền mà đá mới học sập chu sách bị bon đập vào môi bà mà rồi buồn bà và to mang tiền mau châu và to mau châu lấy bà và to hai châu bên phía bên phía bên phía là anh nhảy nhảy bà tao ơi bà và to pi mỗi đầm buồn mau châu mà rồi mà pay bong mà rồi mà pay ní cứ à cái hai ta e phẩm buôn plus e phẩm buôn plus ba mà rồi mà pay bong bình nhập lang miền này nay vô ăn mà rồi mà pay bạn bình nhập lang mà rồi mà pay số bán plus miền bong mà pi rồi cay pram bay rồi mà pay ban chẳng mà rồi ba mà to mà tiếc mà rồi mà pay ấy ba mà rồi mà pay ní lũ ấy bong à tình nghĩa đầm lại chún ta pi rồi chất sắp được là đây bong ba mà rồi mà pay pi rồi chất ăn ai miên đi ai phẩm buồn lơ bà lụa áo lụa tình yêu miên bà miên đèn xoay miên đèn khám ai bóng nạ đã lên bà lụa áo ta pi rồi chất tì ai phẩm buồn lơ bà pi rồi chất bong miên xích ai ớt dù bến lơ có miên ai bà sát át bong ai xám sập ăn miên đi bóng nạ bà lớn mà rồi mà pay ta ơi bong ai phẩm buồn lơ bà to pi nắng máu châu to tiết mà em đọc phai chi cả chất chanh này cho một lên bà chân mà to tiết bong mà rơi mà phây môi bà mà rơi mà phây môi lên tim khó máu cho bà đá con hơi dạ bà vô bà đây anh nhé anh mà rơi mà phây môi bong mà cuốn ngon à giọt càng như thế việc kho mà nhé nháy ba mà đôi mà phay môi bông mà đôi mà phay môi bàn tay lại lõ sai tập pi tay la ba sai tập pi tay la mà đôi mà phay môi mà ơi làm dù ba đây trong sọ chim anh còn ngay phần lại cho mai mình dù chớ nào về một kho mà đại dù ba mà đôi mà phay môi tay mà đôi mà phay pi ấy bông ba mà đôi mà pay pi mà bong mà to lươn lang bong mà đôi mà pay pi ơi mà đôi mà pay pi lũ ấy bong từ lại lo bong sam sập ram từ là thế bà mà đôi mà pay pi ơi chi chi sách mới là mà khướng đi ba mà đôi mà pay pi làm lại từ nia chun lo hay bật lật pha miên con được phía bà ơi chi chi sri ta sam sập ram từ là thế bong mà ơi mà dù mà vây năng hồ nà thế anh ơi vì tê máu là bây giờ bắt vào đâu ba mà rồi mà pay pi lấy tôi sao miết với một kho phải kho messenger khục sao mà ba mà rồi mà pay pi ta quay bong mà lừa lan trong xích là miết này chứ mỗi hai phèn ba chăng mà rồi mà pay pi sam bay cho mùi mà ở côn bò ở côn mà miệng mùi đấy này mỗi pay pi có lấy cái ba mà tao pi mỗi phay pi ấy nhưng nặng bong mà mỗi mà phay bay bong mà đói mà phay bay ní còn miên mà đau nè bong ba mà đói mà phay bay lụa ấy thâu mà đói mà phay bay và lụa tài sam sập ba phẩm môi là la đây lụa thâu món cái răng thông sát ba chi x thu bong chi x thu sam sập phẩm môi là la mà đói mà phay bay bà ơi chi x thu bà sam sập phẩm môi là e thu hoặc là buồn chi wifi bong lấy điện tim mà đói bà lụa ai bong ta mà đợi pai pram tê bong mà chẳng chi ấy thu bong sam sập bằng môi rồi la mà rơi mà pay bay sam bằng môi bong bình nhập láng bà xe cho group ơi làng lai ơi nâng ấy bà chui xe mà nhầm châu xe thêm u làng với nhầy men u khlạng men phất chỉ khlạng men bà ọc quân bong chun po bong mà sao có phiêu lo bây giờ ham bấy mà đám nâng ấy trong nơi thay gỡ nào bà ôn là Tiger duy tinh visa và lớn mà đi bong à đi mà lấy riêng đi mà rồi mà phải pram lớn mà rồi mà phải bay miền này do ớt bong chui bị chạm mình tay
ba thử vẽ plus còn miền đây bong ở con chan bong thử vẽ plus pi cái pram bay rồi hay năng nôi cùng với pi ha pi rồi chật ba năng add up plus bong từ lại lo và add up plus vừa bong do lu ai đã buôn rồi cái pram rồi đom năng pram rồi mà pay full set ba năng x bong ở phần môi ở đom lại ba lấy một toa pi năng máu khi nhau mình đang à cú đại tê bong chui đi cầm ăn mình tay máu bong bà chui đi cầm ăn mình tay máu bong nè bà chụp ôi bà ta cái bong ta cái chúng ta bình đăng máy nhóm đã lấy riêng ti mà sâu phim bong mà rơi mà phay bay ấy mà rơi mà phay buôn Luna thu bà Luna thu bong à đi đem bay sang pi bong nè Luna thu mà rơi mà phay buôn ba mà rơi mà phay buôn bong ta lấy ta hai sắp đi bà Luna thu cái kia khốn vậy kìa đưa tới anh mang đi phở à ai vậy thu lái đông mà tôn ai vậy ta vì sao khi máu vẫn còn ăn đá không vậy ta vậy ta mà đối sam mà đối phải buôn hà sấp bà F một bảy từ lại mà đối học pram bò hay năng ăn nốt F một bốn la miên F một bốn la nhom vị này đã nà thế bong mà mà đôi mà phay buôn ha sập bong rèm bay sam pi mà đôi mà phay bay sam bằng môi còn do từ hai bà ở con chán à lấy mà đôi mà phay buôn bong na do ót bong à mình đủ thay còn do anh yêu hãy xe mạnh ngay ngồi tức nóng từ xe đấy các em ba nhưng mà mơ phay buôn plus bong đã phay buôn plus mà nhưng ót bong ấy bong bong đã phay buôn plus ba phay buôn plus mà rồi ni bong ba muốn đặt pe muốn là nhưng đặt ai bom rồi đặt pram mà đặt pe muốn thơm á nhưng đặt mà rồi đặt pram chun đặt pe muốn thơm rồi đặt pram mới dập cho mấy bom ba lỡ anh ấy cứ miên miên buôn cái riêng bom anh ấy miên buôn cái riêng bom ba miên buôn cái riêng bom à xây cái ba à cái hai thang à xây cái chi chu sạch mà chi chu sạch đem bay sam pi ba đem bay sam pi mà rồi mà pay pram 325 នេះមានតែ3 4 គ្រឿងទេ125បងតម្លៃល្អបងណាបាទលក់តែ48ដុល្លារទេបាទ125បងណាត្រូវការដាក់លេខបង125 Q6 RAM 332បាទ RAM 332 50 48ដុល្លារ Q6 បាទលឿនឡើងបងba adop ở miền tây bông na note file ở ban tờ hơi hay mà đợi bay xong mưa một mình tây ba mà đợi bay nấy mình cái giờ muối sau muối sam sấp bằng bốn là la bông mà style lô thú hay anh ấy mà đợi mà pay pram mới size sấp bằng bay mì ta sạ mò phong bật giặt miền tây nhá ba mà đợi mà pay pram size sấp bằng bay cái nó hết mạch sạ các bạn này tay cái năng vĩnh ba hay năng chê sẽ chạy mình nhớ chê sách pi pon đập phẩm bay bông bà chê sách pi pon đập bay lại lo e phẩm buôn note f i miền đã học buôn đấy bông miền rồi phải bay đấy bà ni lu oi tai bà mà rồi mà phải bám sai sắp phẩm bay là đấy về thời gió về thời xu cái thân này đi do tay món của bà đấy tại vì xuống ăn chân ăn vô bà chân ô anh em miền pi khương bong à thấy cái này ba mỗi phải phải miền này vô ok ba chân mà đôi mà phải pram miền cái vô từ hai chân châu mà đôi mà phải vào môi bong ba mà đôi mà phải vào môi này cứ anh miền ra đi bong mà miền ta vào mạng khương đấy miền là bay khương đấy ba mà đôi mà phải pram mà tay vào bảy ba chân mà đôi mà phải vào môi lu ai bong ta ha sắp được là thế mà mà đôi mà phay vào môi 20 đô la bông này ba mà đôi mà phay vào môi 20 bông mà lươn lang bằng nhạc chu sách cái do môi điện hai bà ở con chán và mà đôi mà phay vào môi bông bà ta 20 đô la đi bà còn chui tinh chu sách môi điện hai ba mà đôi mà phay vào môi bông bằng nhạc lang bông bà ta 20 tê so prim rèm buôn học buôn bông mà đôi mà phay mà đôi mà pay ní cứ em cũng muốn plus bong pi đôi chật ba ní mà đôi mà pay ba mà đôi mà pay pram mà anh ban mui thiệt hai sai bằng vậy ba lươn lang bong lươn lang
326 miên long mong long mà chui vô mà miên 2 kreung ឥឡូវបានយកមួយគ្រឿងហើយនៅតមួយគ្រឿងទៀតបងបាទបានទៅលើមកឡងហើយបងណាបាទនៅមួយគ្រឿងទៀតបងសូព្រីម RAM 332 RAM 332បងមកលឿនឡើងណែបងឡងក៏ចត់យកហើយទៅទៅមកស្លាប់យូរមែនតើហើយបាទ2គ្រឿងមើលហងបាទអញ្ចឹង127 127នេះមាន2គ្រឿងបងអេ127មានមួយគ្រឿងបាទ127នេះតែ39 ដុល្លារទេបាទ39 ដុល្លារ127បាទម៉ាអីបងម៉ាអីអើយម៉ាអីមិញសូព្រីមបងអានៅ928មាន395 370បងអានេះ39ដុល្លារលេខវេលុយនៅខាងក្រោយបាទ128បងបាទ128នេះគឺ A7 អា2016បាទលក់ឲ្យបងពិសេសតែម្ដងបាទ128អញចូលជាអ្នកយកចឹងទេអាបើថាសុំហ្នឹងឥឡូវបងខ្ញុំយកហ្នឹងទៅប្រើអាំងឲ្យតែដោះយកហើយបានមកនិយាយក្រោយអាហ្នឹងមានន័យថាម៉េចបោះគេទិញណាមិនមែនគេសុំគេណាហើយតាំងមកអន់ចិត្តយេនិយាយមុខហ្មងធ្វើវាអត់ត្រូវបើធ្វើត្រូវមានអីហើយចង់បានអីក៏បានដែរអាអើយើងចង់បានរបស់គេឲ្យមិនប្រាប់គេផងឲ្យគេឲ្យយើងមិនកាត់បាទនិយាយតិចចុះបាទនេះគឺ A716 A716តែ70ដុល្លារទេបាទមកអីបង iPhone 8អត់មានទេបងអធិស្ឋានមក107អឺបាទឲ្យ7ហ្នឹង V10 ហើយអា Note 9នេះលក់ឲ្យបងតែបាទ Note 9លក់ឲ្យបងតែ400 1420ទេស្អាតឥឡូវដេញថ្លៃតែ390ទេបងហើយអឺតម្លៃ107នេះតែ55ដុល្លារទេ S10 5G បងមានដក S10 5G S10 បាទ5G លក់ឲ្យបងមកថ្ងៃនេះបាទ129ទេបាទ129ខ្ញុំដាក់ជូនណា S10 5G បាទថ្ងៃនេះ S10 5G ក៏មានការដេញថ្លៃដែរបាទតម្លៃវា580បាទថ្ងៃនេះលក់ពិសេសតែម្ដងបាទអញ្ចឹង129 S10 5G បងមានតែមួយគ្រឿងជូនទេបាទថ្ងៃនេះបងតម្លៃពិសេស S10 5G នេះមិនដែលមានតម្លៃណាក្រោមនឹងទេគឺអស់ហើយហើយក៏លែងចុះទៀតដែរបាទតម្លៃអត់ឆាងសាក580ឯណោះតែដូចថាថ្ងៃនេះបាទមានប្រម៉ូសិនក្នុងហាងអញ្ចឹងខ្ញុំបានលក់តែបាទ565ដុល្លារទេចំពោះ S10 5G មួយនេះបាទពណ៌គេហៅថាពណ៌គុជបាទបង V10 មានអត់បាទស្រីពៅមាន107.55នៅសល់មួយគ្រឿងអូនណាបាទ F9 plus តម្លៃលក់ឲ្យបង270-290បង117ថែម117ថ្មីបងបាទថ្មីបងឆាសាកាសសរម skin បាទនឹង V30 អត់មានទេបងបងចង់បានខ្ញុំដាក់ឲ្យ135បាទអត់មានក្នុងការ line ទេបាទនឹង7 plus 128បងយក grade A តែម្ដង360ដុល្លារបងបាទឥឡូវ S10 5G នេះតែ565ទេចុះ15ដុល្លារទៀតហើយបាទមាន Q6 ទៀតអត់មានបងអានៅសល់មួយគ្រឿងទៀតបងណា Q6 បាទលេខរៀងទី12548ដុល្លារបាទ111 G6 ពណ៌ខៀវ G6 ពណ៌ខៀវមាននៅសល់មួយគ្រឿងបង75ដុល្លារបងបាទអញ្ចឹងចូលលេខរៀងទី130ហីបងណាបាទ130បាទ V10 ស្រីពៅយកបានទៅហើយអូអរគុណណាស់ស្រីពៅបានទៅលើគាត់ហើយបងណាបាទអញ្ចឹងបន្តទៀតបងមកបន្តទៀតបន្តពីនឹងមកខ្ញុំទៅលេខរៀងទៀតហើយបាទទៅទៀតហើយបងទៅទៀតហើយបាទអញ្ចឹងចូលលេខរៀងបន្តគឺ130បងមក130បាទ130នេះគឺអឺបាទគឺតម្លៃតែ45ទេ F5 បងបាទ F5 បាទ Samsung Galaxy F5អូ130បងមកចាំបន្តិច iPad Pro អត់មានទេបងលក់តែ40ទេបងតែ40ដុល្លារទេ F5 នេះបាទ F5 130-40ដុល្លារបងបាទ Samsung F5 បង Galaxy F5 តែ40ដុល្លារទេបាទ Samsung ពណ៌សស្អាត40ដុល្លារបាទនឹង A316 បងមាន A316 លក់ឲ្យបងតែបាទ58ដុល្លារទេហើយនឹង117នេះគឺប្រអប់បង P9 95ដុល្លារអញ្ចឹង131បាទ131នេះគឺ Q7
បាទខ្ញុំមិនមានពណ៌ស្វាយនិងពណ៌ខ្មៅ RAM 332មិនដឹង RAM 432ប៉ុន្តែដឹងថា Q7 ស្អាតល្អណាស់បាទអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ Q7 នេះជូនហើយមិនដែរមានទេបាទ131នេះខ្ញុំលក់ឲ្យធូរថ្លៃតែម្ដងបាទលក់តែ Q7 តម្លៃប្រហែលទេបងអឺតម្លៃ60បាទ65ដុល្លារចុះបងបាទ Q7 ខ្ញុំមានតែបាទមានតែអឺមួយគ្រឿងទេពីរគ្រឿងទេបងបាទ Q7 បាទលក់ឲ្យតែ65ដុល្លារទេ128គេយកទៅហើយបាទ70ដុល្លារអរគុណបងបាទបងសំបងបាទ111បាទ111នេះគឺ iPhone 6បងបាទ iPhone 6បាទលេខរៀងនេះមានម្ដងទៀតបងអានេះ Y 6មិញណាគេហៅហ្នឹងមកយកហ្នឹងបាទមានបាទ127ហ្នឹងសុកធីនេះគេយកដែរបងបាទសុកធីគាត់យកដែរ39ដុល្លារនោះសុកធីគាត់លេខតិចបណ្ដោយបាទ117តែប្រហែលបង117អឺលក់ឲ្យបង11795បងប្រអប់បាទ127យកបាទបងសុកធីអត់អីទេបងអត់អត់បញ្ហាទេបងណាបងមាន iPad អត់បាទមានមកអានេះ35បាទ131គេយកបាត់ទៅហើយបាទបងម៉ាប់បាទ131តម្លៃឲ្យបងតែបាទ65ដុល្លារទេបាទ131អរគុណបងដែលបានជួយជាវបាទ131បាទ65បាទបន្ទាប់ពីហ្នឹងមកខ្ញុំចូល132ជូនតែម្ដងបាទ132ជូនបាទ132នេះក៏តម្លៃល្អដែរបងអើយមិនដឹងឡាយលក់អាចអីទេអាបើឆាទៅបិទតូបចូលមើលហាងឲ្យមិនតបឡាយឯងណែណែអូនឆាលីអត់មានបងអត់មើលទេប៉ុន្តែបងអត់លក់ឲ្យណៃនេះអូនមិនមែនបងមិនតបណៃនេះបងដឹងដែរប៉ុន្តែបងអត់លក់ឲ្យបាទគាត់នៅកំពង់សោមលក់ទូរស័ព្ទដៃមែនអត់មើលអើមែនមិនមើលទេប៉ុន្តែអត់លក់ឲ្យអញ្ចឹងអធិស្ឋានផងណាខាងឆាលីកំពង់សោមនៅសាលអឺនៅខាងលើបាទមិនមែនលក់ឲ្យទេអើមែនអត់លក់ទេគឺអត់លក់ឲ្យនៅខាងកំពង់សោមបាទខាងនេះគឺមែនខ្ញុំអត់ផ្នែកទេខ្ញុំមានផ្នែកតាមតែខ្ញុំអត់លក់ឲ្យគាត់ទេដោយសារខ្ញុំស្គាល់បងគាត់លក់ឲ្យគាត់មិនកើតបាទអញ្ចឹងអានេះ132នេះខ្ញុំលក់តម្លៃពិសេសតែម្ដងដូចជាអឺ RAM ប្រហែលនេះបាទអានេះ32បង132បាទ132នេះអឺតម្លៃពិសេសបង132អឺលក់តា65ដុល្លារទេគាត់ឆាតមកខ្ញុំតាគាត់សួរ F8 F8 plus មកលក់មិនបើស្គាល់បងគាត់នឹងផ្ញើអាវ៉ាន់ឲ្យបងគាត់រាល់ថ្ងៃទៅលក់ឲ្យគាត់មិនកើតយើងលក់ឲ្យគាត់ដូចយើងម្លងបងគាត់អញ្ចឹងលក់មិនកើតទេមែនខ្ញុំអត់មានផ្នែកមើលទេអូនបងមានតែប៉ុន្តែអធិស្ឋាននេះ132 65ដុល្លារបងអឺ on the van 16អត់ខ្វះអ្នកតែនេះអូនអឺបន្ទាប់ពី132ហើយចូល133អឺ129មកអីចេះ129គេយកបានទេបងហើយ117ហ្នឹងគឺអឺស្អីចេះ117នេះគឺ P9 បង95ដុល្លារបាទ95ដុល្លារជីសិចបងអឺផ្ញើមកថ្ងៃណាបងអូនអឺថ្ងៃផ្ញើមកថ្ងៃណាបងកំងថ្ងៃហ្នឹងបានស្អែកបងហើយជីសិចតម្លៃ85ដុល្លារអឺជីសិច75ដុល្លារនៅសល់ពណ៌កហមួយបាទ75ដុល្លារសូមមើល iPad បន្តិចចុំយកជីសិចពណ៌ខៀវមួយបាទអូខេអរគុណអូននេះ iPad នេះលេខរៀងទី100ព្រោះអានេះធំពេកដាក់នៅលើអាកាសទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់នៅទីហៀងនេះបងប្អូនណាឃើញក៏មើលឃើញនៅបើអត់ឃើញនឹងធ្វើមិនទេបាទលេខរៀងទី100 185បាទហើយនឹងសុំមើល iPad បាទប្រាប់ហើយជីសិចអឺនេះអូជីសិចមានអត់នេះអូនេះអូជីសិចជីសិចជីសិចនេះគាត់ចង់បានពណ៌នេះពណ៌ទឹកសមុទ្រទៅយកពីអាថៃមួយអ៊ំជួយទៅយកជីសិចមួយគ្រឿងពណ៌ទឹកសមុទ្របាទ75ដុល្លារបងអរគុណចា130 130នេះ FY តែ40ដុល្លារទេបងបាទ40ដុល្លារណូត8បាទណូត8តម្លៃ106 250ដុល្លារ V10 តា
55 đô la bên đây chia sẻ off bắt từ 2 bà bị đó off bắt từ 2 chia sẻ nâng mà đổi sang pi mà đổi sang pi ní 65 đô la bông bà hay nâng bà phân nâng từ lại bên nâng đế Oppo anh miễn tế chia sẻ bông Oppo anh lụa tế từ vẹn plơ từ vẹn plơ pi từ vẹn plơ mắn nhỉ từ vẹn plơ bông cho pi cái pram bay đôi mà phây bà mà đổi sang vô mùi ở con chan bông ní bà mà đổi sang bàn sụp hạ này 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 ba nhóm bảo mẫu dân nhóm mẹ bảo mẫu dân ni tê nhóm bảo mẫu dân không hàng nhóm tế dân bọn bình chất chui chiêu tới bọn bình chất tế bọn tranh bị ga lai nhưng tới phụ ảnh nhóm thơ bảo mẫu dân môn chôm tế và nhóm thử bà tệ chôn này có chiếu cứ miền bà tìm phụ mà sân khác ở viên mình trang gương này miền là mà cương thẩm lạc bà không ga lai nhưng tế bà ni cứ chi sách bọn con bọn nào tả lại tả chất tập ram tả lại tế bà chi sách tập mốt qua khiếu mà anh chẳng em cũng muốn đi tập pi thôi chất tập là thế ấy hả ấy nơi miền đó đôi chi mà phải mồi sai xua tập lá xua qua đó xua cũng mang qua đất miền đó bà anh chẳng rồi pram bò hãy chụp like vào đây phải nâng phải mồi chất phải mồi hốc giờ áp xe lớp vẻ mày hóc, áp miên xe vẻ mày chất hả? Giờ lớp mày nát đắc hóa năng sơn nhạc là vô lưng ôi à tim hóa năng mắc bà này cứ chất đập ram là lá bò à tim hóa mắc, à tim hóa, tim hóa ôi à tim vô mắc vẻ con đó bà em muốn làm miên này ớt bông em muốn làm miên tay mà đợi mà phải bị ở chất bông mà bị ở chất hay năng là em muốn pro ăn miên thế hay chi sạch bọc mày bà chi sạch bọc mày ở mà đây bông ở bà đây ông là từ nay ớt ông giờ bạn này Apple đi ông bà bọc mày em muốn pro miên này con ơi vô ơi con tiếp hay là bố dân hay con ơi nó vô ơi con trai có thở dạ bà đây bà hay ơi dân vô đã ơi dân là bố này họ làm nhiều quá mà nữ cho ngon ơi bà anh chân một con mà tiết từ tiết đây bọn anh đi vì chú sách bọn chú sách bà anh đi chú sách trở lại mà khe đọc bọn khe đọc miên mà đá bọn bà khe đọc miên mà đá không bà khe đom đi luôi bông mà đợi sam bay bông ba mà đợi sam bay từ lại từ sam sập buôn từ là thế bông bà sam sập buôn từ là bà đi mà đợi sam bay bông sam sập buôn từ là miên là mà đam thì mà đi lại bông nà đi à ca bon chung bên khẳng mục ba mà đam luôi tại bà sx bông à lý nhân bông mà SH môn và mẫu sân cây và muôn ở đây cây pram ta cây pram nó ớt tiết mà ớt bạn thấy hơi hơi nâng iPad của miên này bông e thu bông lấy riêng đi mà đợi pai pram học tập bôn chi wifi ba mẹ em chẳng mang lối ấy bông còn tay tôi mấy viên chân bà Huawei miên ớt Note 8 và Note 8 pi rồi chiên từ lá bông mà Note 8 lùi bông pi rồi hà pram pi rồi chất bà miên chân năng sạc cam mùi xe ớt bà miên bằng bờ sân dịp bóng thời cá nâng bốc pram là làm bằng thèm bà nô bằng buôn buôn rơi bờ bóng do crom hôn ớt miên đi bóng ơi bà hai dịp bỏ ớt crom hôn bèo mùi hè mà tắc buôn rồi phê buôn rồi đọc bà hay nâng chi sách nơi xo bó ấy tiết bà bóng sọc bà nơi xo nơi xo có hò mùi tiết bóng nơi xo có hò mùi tiết ơi lại thì xe thì đây xin nhóm mà mình xe mấy bờ họ bong bong chui không bà đi tại chân tập ram là thế bong mà chân tập ram là hay tập bèn ple mà đập pi mà rồi đập pi ní cứ ban đầu bầm buôn sam sập bay ở cái bong hay nâng tập bèn ple pi cái ram bay rồi mà thấy mà rồi sam sam sập bay ní là nâng khay đập mà sam sập buôn là hay nâng mà rồi mà thấy buôn tập bèn ai ăn miên tê mà rồi bay ní sam sắp bấm buôn từ la bong hay nâng mà rồi mà pay buôn luna thu sắp qua cả chục môi bong hai sắp là nâng vô bà
mà tỉ lệ lấy mà chân bởi vô và mà chi sách gỗ đã mà sao mà đam ôn rủ rõn lăng nhạp lăng mà nè bàn để lừa có đây bà xe hai ấy bỏ ô con chân mà rơi xam bay xam giả buồn đi ô cái do chi sách mũi ơi lươn tỉ lệ lấy bỏ one plus hạt miên thêm rồi xam bay à nâu rồi xam bay sao mà đam toàn này vô thế bỏ ta gây bỏ toàn mà tiết mà rơi xam bay ơi mà rơi xam buồn mà rơi xam răng bà ni mà đòi xem buôn bong à ni bà chê pram mà pi pon là đập là mùi mà xa tay mà đón đôi thứ mấy mà đòi xem buôn ba mà đòi xem buôn đi lu ơi bong à tờ lại lỗ bong ba mà đòi xem buôn lu ơi tay ha sập vào má đấy nhóm ba ha sập vào bảy rồi là ba mà đòi xem buôn ba mà đòi xem buôn đi nhóm lu bà tay 27 đô la đây bạn. Chi sách gỗ. Nani ô chi sách gỗ tờ lẹ lê ni ô. Cọt ba. Ni ô ai can môi mà. Nó xam phải cọt lẹ lê nó bong mà nhé. Ba tờ lươn lang bê muốn lơ miên bong. Vì họ khơi tay mà đôi đọc ram bong tờ lẹ lê mà. Nhưng họ ơi bà bê muốn lơ. Mà đôi đọc ram bong. P muốn lơ mình đăng viên ngon ná ú khơi bà này bà bảo anh đạm P muốn lơ bông mà rơi đọc ram bông ná bà ni hai sắp phẩm bảy rồi là bà bông trăng tinh lại đánh lay nông lai đừng đấy nhom lụa đã nhom mềm lụa nè bà sam sắp phẩm bốn rồi là bà sam sắp phẩm bốn rồi là ni bông ở con rắn nè rồi bây giờ mình rớt cái cho nè sam bốn này bà chẳng bật to tiết bông p bồng buồn đi bà đang đặt lên mà đây đang đặt mà đợi sam pram chun mà kêu mà tờ lại p bồng buồn plus mà đợi sam sập pram bà mà đợi sam pram bà lu oi bông tờ lại tai bà mỗi sam phải ăn tờ lại mà nhé trong hôm nay đi bà mà đợi sam pram lu oi mà đợi đập pram bông bà mà đợi sam pram bông chui chiều hoặc bàn chụp qua tiết ôn ơi ba mà đổi sang pram mà đổi sang pram mà lươn lang ô mà đổi sang bay vô mùi bà ok ở con rắn nè ni ôn ni ớt sang bằng bốn á mà đổi bay á ba hay mà đổi sang bay người gây cho đây còn anh cho chất chắc cái nhà pick up liêm nha con đây nè mà đổi sang bay nè còn đã nổ hay mà đổi bay nâng bong ai của hôm còn vô bà em bằng bốn lơ miên cái mai ớt miên bong miên mà đợi sang pram vô hai mà đợi đọc pram nó bong nó bắt đầm bong mà phẹt bắt đầm bong phẹt tra bắt đầm bong nè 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 ba ông ơi chưa cho cái bộ nhóm ai bộ nhóm thích hay bong nó nóng nâng ai cho được phê lôi kê bây bọn ba mà đợi đọc bộ mà đợi sang buôn ba mà đợi sang buôn đi chê pram chê pram chê pram bí bọn đọc bổng môi bọn bà chê pram bí bón đó bà mùi lũ ai bón ta lại cóp xử đi bón mà lũ ta ha sao bà bấy giờ lá đi mà rồi xam pram bà tao ơi chê bà bà đọc bà mùi còn miên ai bón chê bà đọc bà mùi chất chiên chất sắp bà mùi giờ lá và hay năng ăn nốt đập bổn buôn ở pet nốt bổn buôn ông mưa thợ thì tay hai ông nát còn một tô mưa hai nốt buôn ở miền cờ đấy miền mình bong ba nốt bổn buôn và bong do cờ đấy buôn ở đập buôn ở pay và bong ở mình thau chiên sam sắp tờ la ba và hai chi lụi bong tập bay ở cai tết à đôi khi ba mà rồi mà pay và bay nhom tự do ngay môn bà kho nhom phong bà nhom do mỗi pay bay là cái mỗi pay bay chứ rồi phải bảy giờ bạn thấy bong đại bằng ai đây bà con chan bà lấy ta tiết tông rồi đập mũi mà ai rồi đập mũi nước mà thấy vậy rồi đập mũi nó iPhone 6 Plus bong mà rồi sai ra bổn buôn rồi la mà rồi sai ra bổn buôn rồi la bong iPhone XS ở miền tây bong XS Max bản miền ô cả xu XS Max và XS Max bong do bổn buôn tập ram bong gỗ bong do không ai bổn bảy giờ pet ba và to mà tiết ba một đây ni bong anh đi từ lại lo chun Note FE còn miền này bong mà Note FE còn miền này mà rồi hốc sắp bằng 7 là thế lấy riêng đi mà rồi đập ram
bà hay năng lấy riêng mà rồi bà mà rồi này cứ iPad Air 2 ấy da Air 2 64G Wi-Fi bong bà ta lấy mà rồi 85 bong nè bà mà rồi 85 Air 2 64 Wi-Fi bong à bong ở trời bong ở top ở trời bong đi lúc bà ơi đọc trời mày còn mình trời đừng trời ơi ô bầm bầy bà ăn miên mà áp hẹn bầm bầy bà bầm miên buôn ở xam buôn ở ha bà lấy mà rồi xam pram mà rồi xam pram thu lại ấy bà ơi bà mà rồi xam pram lưu tà học sắp tà lá thế bà bà ấy bà ô linh nâng chọn hổ tinh ấy chứ nè bà ô linh xích lơ bà mà rồi xài bầm buôn bà bà mà rồi xam buôn cái rồi ha bầm bầy GDG bà GDG ở con trang nè mỗi xam nè mỗi xam phải không ơi bà lấy trong chỗ mỗi xam mỗi chun bà mà nói xam mà mỗi này trong miên là pi cái đường đấy bong bà từng không là bong chui tinh bà mà nói xam mà mỗi trong miên là pi cái đường đấy anh ấy cái hai tha on the van mà pi pon bà pi pon là một mũi bong mà on the van là một mũi bà bong na thời ca bà on the van là một mũi bong từ lại lo chun bong mà on the van là một mũi bà con trai bông rồi đọc môi vô ôm rồi đọc môi vô môi từ hai bà trăm mình tách nhau nghiệp chú ba mà rồi đọc môi ni ô cái vô môi để toàn cái phong nào bà hay con trai bông sầm lai nhờ bông sách a plus và bông trăm vô buôn này ha san bông và nay là toàn miêu bạn thế xong mơ mà ngày thì ngày đi bà ai sai bông tẹt tơ má nhom chui hỏi bông môi ba mà rồi sam sấp vào môi bông nhom lu ai bông bị xe tay mà đón tài học sập bay là thế bà hay năng iPhone 6 Plus ní mà rồi đọc mua ní cái chui tinh mà rồi sai sắp bằng buôn là bà ở con chán bóng à chuộc tay tùm năng lõ sọc phiệp lõ rồi tùa tiến cả cọp bà ní mà rồi đọc mua ní ô bà chân mà rồi xa bằng mua bóng mà rồi xa bằng mua ní ta học sắp bay là đây bóng ná bà mà rồi xa bằng mua bóng học sắp bay là mà rồi xa bằng mua on thử vẹn đọc bằng mua miên pin riêng ở lươn lai bà xong mơ lấy riêng tim mà rồi bằng tệnh bong à khi ông bật chạy chú là lấy riêng tim rồi ní bà mình mạch mơ thế đôi thứ mây tại mà đòn bà khi ông ban thì giấy tha cả đẹp ê đôi thứ mây giấy thứ mây món của ban này của anh ấy ăn miên pra thế bóng à mà đinh thay bị sọc kê mà thế bà ô xử lý xa tại mà đòn bà mà rơi pai tập ram tờ lai em thu học sổ buôn chi wifi bà sân dịa bong trong ban miên sang xa xến miên bà miên ca miên sổ mà ơ miên sổ mà xét mà lũ ai bong pi đôi tờ lai ba năng nô bằng bảy pi ha bằng mũi ăn miên đấy bong ở trên sài bà pi ha bằng mũi miên học buôn pi ha pi chất bong mà đòi sam buôn con vô bà bong ô chi mà đòi sam buôn ai lấy kho mẹ nhiều nhiều bong ô chi ai lấy kho nè mà pi buôn ở ấy thì lấy thời đã bà ở con trang giang châu mà đòi sam bằng pel mà đòi sam bằng bảy xe bằng du ơi xe thì mau luôn ơi ba mà đói sao mà bảy nhưng nhóm miên bay cái đường bông bàn tay ra tập po chụp bà này cứ e bằng bảy bà e bằng bảy đâu bằng muối bông bà e bằng bảy đâu bằng muối nên nhóm tình yêu tầm lại chun bông bị xe tay mà đo e bằng bảy đâu bằng muối bà e bằng bảy đâu bằng muối nên miên po chụp tiếng bảy chân mà bông na thể cá tại lại lấy ôn mau ôn hiệp cho mau ba mà đói đâu bằng muối mới đâu bằng pơ mà đói sao bằng pơ ba mà đòi sang bên đấy nhom miên nằm lại ở bon lọ ta cao sấp bằng bảy là thế ba này cao sấp bằng bảy là bon ta lại bị xe tam đó ba này cứ nằm lại bị xe bon mà nằm lại bị xe ta cao sấp bằng bảy là thế ba e bằng bảy pi pon e bằng bảy và pi pon là đọc bằng môi bằng ba mò lớn lang bon ta ơi mò lớp tí pi ấy bong à lươn lang bằng tách bà bằng tách lươn lang mà bằng tách lươn bằng tách lớp tí pi hai bong thấy lạnh bà lớp tí pi hai bong mà bà lớp tí pi ông màng cái chóp thọ cái đá nhau môi bong bà lớp tí pi hai bong cho máy kho phép cái oi ta lấy bà vài riêng cái oi nè bà phải tía tua cốc sân sô la ba to lương lang thẹn men người nhỏ mà đòi sang một muối kia vô muối cho từ hai bà bằng kim xúa ba
nữa nên nên ôm ôm tự do nên nên nó ôm ai đọc lơ lành hồi tự do ai đọc lơ thì ừ tới bỏ cái máy 300 mỗi cái do mua bông này nhiều bà con ấy bông à đo khách đánh hai tầm mưa đo hang mong ở con chan bằng đọc là đọc là đọc là bà ấy cái đấy bằng mai ờ hả ấy cái ba lời sam và môi cái sập ram là bông thì làm ví dụ mình đây là cho vậy ba mà lời sam và muôn cái sập một bảy là ba to mà lời sam muôn hai tay mà lời xa ba mà lời xa nên cái miên pi và up bông ba mà lời xa miên mà và up mà xa sập một bảy là bông mà hai nâng mà lời xa mui ba này cứ chi cái hai thang chi cái chi k chi x ไอ้ทูปีปอนเราผมใบบอกมีเขื่อนมาเซตใส่ถ้าผมใบดิมาโดยใส่มวยบ้องแต่ไหลหรอบ้าแต่ไหลแต่ห้าแต่ปีแต่ลาได้บ้องไอ้ทูอันนี้คือไอ้ฟอร์บ้าไอ้ฟอร์นี่ไอ้บุญโดยดับบ้องแต่ไหลบอกแต่ห้าแต่ปีแต่ลาเด้บ้าห้าแต่ปีแต่ลาบ้องรู้ร้อนแรงบ่าเอผมใบบ้องเอผมใบดับผมมวยลูกไอ้แต่ไกลซะผมใบแต่ลาได้บ้องมาโดยสามผมเพิ่มมาโดยsam bẩn bẩn anh cho một đội sam bảy một sam bốn này chứ ba lấy một đội sam bảy một sam bốn dân em phần bốn pi ở đáp bằng mà em phần bốn pi ở đáp em bốn black red e và pi chặt pi cái ông ấy đúng và ba một đội chân bẩn bẩn một đội chân bẩn miên đấy bông hay một đội sai đang cứ sai tầm bẩn lá mọi sai muối ba iPhone đánh lại nợ bong đánh lại ấy miền mua miền pi bong miền là thì vẫn là cái do ba thái ấy năng ba mà đòi đầm môi ní mà đòi sai muốn là sao pi khương chi pro thu miền chi pro thu ní cứ nơi lấy riêng tim mà đòi mà pay môi sai thì pi là la bong pro ba e đọc miền đây miền e sam sấp ba e sam sấp bong đã lấy ba chẳng mà toa mà tiết nhom đã lấy tim mà đòi sam bồng bầy ba mà đợi sam bằng bảy bon ơi chui tinh đó bon ăn ăn đấy đi mỗi sam bảy lọ ba miệng mũi thấy cái tinh pi à ba đi mà đợi tạ cái sao bây là thêm mà đợi sam bảy mà đợi đầm pa lấy kia mà đợi đầm pa pe một buôn bon pe một buôn bom à miệng mũi ai cho pe một buôn tới cái phèm ba pe một buôn mỗi đầm pa cái phèm bon mà đôi sam bầm vậy luôn ai bon tay cái tập bay là lá tế bon mà iPod ai cái Air Pro ai từ do mà mấy ông từ do nữa ba hay năng ba miền phải ai miền tây bon trên sai to tới tiết mà đôi sam bầm buôn bon ba mà đôi sam bầm buôn mình đặng mai ba mươi đội sam bốn nhưng ta cái bông ba mươi đội sam bốn ba mươi đội sam bốn đi nova thu ai bông mà nova thu ai từ lại lo ba tập pet tập từ là thế bông mà đội sam bầm bốn rồi hay ba mươi đội sam bầm bốn bông đội sam bầm bốn đội sam đội sam mui bong ơi ai đọc sim pi ở miền tây nhà miền ai đọc là bong ơi mà rồi đọc bằng buồn mà ai mà rồi đọc bằng buồn nâng cái vô ba tờ hai mà rồi đọc bằng buồn nâng cứ cái hai ní bong từ lại là ba ní cứ học tập từ lá bong mà rồi đọc bằng buồn mà nè ba mà rồi sam pi mà ai bong mà rồi sam pi nâng cứ tập hết on từ bên mà pi pon là đọc bằng môi on từ bên đọc bằng môi mấy cái vô môi ba đây mà đợi sao mà môi bông hai nắng mà đợi mà phây và mà đợi mà phây ní cứ em phải buồn la bông lu ai bông tại pi đôi chiên là làm đây bông bông pi đôi giờ mà mạng đấy nè pi đôi chiên là la bông nắng đôi chia pi đôi chất bông ta phải to mang tiết nhóm đã một đẹp xanh tiết bông ba chẳng miên mua chiếc bóng nè một đen ní bóng ní cái hai tha style low one mà đôi size pi mà đôi size pi ní nè cho ai vô thu lấy mẹn tên tay mình đông bóng
ลุตัดสามสปีดลาเดสไตล์โลวอนบ้ามาเลยสายปีมาเลยสายปีบ่ถ้าเห็นจะได้คลาสจะตื่นเนี่ยโนวาสตรีอ่ะไทยอันเนี้ยเพิ่มยอดตัวสามต้องกับเพลเดียนมาเลยสามปีสายปีบ่มาเลยสามปีสามปีบ่มาเลยสายปีสามปีบ่ba mà đợi sam pi sam pi bông trời ba mò bình nhập láng đu ron bình tây bên nào mà bình nhập bình tây đầm bay rồi toàn cam bị thí ba bình nhập láng lu oi tai sam tập pi là đi giọt sai pi anh sai pi mà đợi sai pi bông sam sam buồn non buồn sam miên mà đợi sam pi ok kim su mấy người mọi sam pi đại coi đây anh đi mọi sam mà mới cái nhiều mơ mở nhiều nữa học bay ạ anh nào ba cho mấy đôi kia mấy con nữa ba kim su em có nắng ấy lấy con nè qua được con ba tay tiền hai em do em bảy và em bảy ở miền này bọn em bảy ở liên yên rồi em bảy giờ mới tiện tôn được bom rồi sai pi mà memory sam đập vào mũi bọn memory vòng bảy chi thế bọn rồi bảy chi sam pi thế đất mà thế đất chui cho đã lấy bọn ba chân châu mà đợi sam bay mà đợi sam bay đã mãi chứ bọn ơi ở mạng đã bà ni mà đợi xem bà chi phô online ở hai bọn ơi anh online bà chẳng đã bà mà đợi xem bộ mà đợi xem bay bông mà đợi xem bay là hai sắp là đi bà mà đợi xem bay hai sắp là rồi sai pi cho đã lấy bông đúng thôi mày thì cho bà đây lươn bà đi là hai sắp là đi bông à e phải ăn bì bông à e phải ăn bì bông là pram bông à mà đợi sai bay ba mò bà thi sang bông xóm nhưng đừng vay vô mà xa tiết vần đai nhưng mình toàn đấy đỏ liền đi chấn có mấy mấy mơ nghe ba mà đợi sai pi sam pi bò nè sam pi bỏ thơm mò đại kì nít thơm mò đi ô nè nè thơm mò ba hay e phẩm bốn là thì đó ba e phẩm mua là đọc thế là ní ba mà đợi sai bay ní lua ai ta hai sắp đợi là thế bò ba nhóm dơ mà đợi đọc mùi và mà đợi đọc mùi ok mà đợi đọc mùi này chứ ô mà đợi đọc mùi bà ở con bong ba mà đợi đọc mùi bong ở con bong mà đợi lửa bong nè mà đợi đọc mùi ba bà toa ma tiết ba đừng lại cho nè x và x mà đâu mà còn ta loại đại lũ x mà x bong đại x bong tại mà đó lũ thu tới lại và mà kêu và chân mà đợi sai bốn bong mà đợi sai bốn ba mà đợi sai bốn xô lấy con đấy ba mà đợi sai bốn bong x ba tờ lại là o bong phải em rồi phải phải em đây ba tờ lại lũ ở vùng môi ở đâu vùng môi mà pay ba mà rồi ni lụa tay x ni ba lụa oi tay pram rồi pai tập pram là lá tê sa à, đôi thông mây cái đẹp ê đem đó ba mà lụa thông mây đã lấy đăng miên oi oi đấy chạm chạm tông tam lên tiết bong và chia thế này ba ni nhom miên pi kêu điên ở bong na thử ba nhom miên pi kêu điên ở sam tập pram là lá ni bong à ni đã ba bong đã nhom đạm rồi sai buôn chún bà sam tập pram tập lá bong chạm tịnh mà đợi sai buôn bong ba mà đợi sai buôn bong ba mà đợi sai buôn cho mình pi kêu bong ba tập lái tập sam tập pram tập lá đây bà vai hu vai vai sạch miền pi kêu bong mình nhập lại
ba bà tôi pin nâng máu bong à chui đạn lây bật thêm ba anh chăng nhom miền ấy bật thêm đây ba anh chăng bà tôi pin nâng máu cứ phục hồi lại tiết ôi nó sao pi thường ba là đi mua tiết ba này cứ ba bột đi lụa ta mà pay bằng pa là lan tê bong bộ này cứ lấy riêng tim mà đòi sai pram vì mà pay cả miền này bong lụa con người ta tê bong lụa bong lụa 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 mà mình đủ thay nên do sai lô bọn cọp sao nữa ba mà đòi sai sập pram ờ thịt lơ mà đòi sai pram bong à bảy lơ à ba là hai bong buôn sam buôn ha ba ít phèm cái phèm bong ơ phèm bay phèm ba mà đòi sai pram lụa bong ta mà pay bằng pa lấy bong hay mà đổi sai và muối ba mà đổi sai và muối lúa ơi ta ha sắp là lá tế mà đổi sai và pơ mà đổi sai và pơ lúa sam và muối ba lấy mâm mà đổi sai pram là mấy game lúa ơi đây là sao thứ ba kê mà game lúa ơi ba vô bán tới mò có linh à lót vô tới câu à bán sát có lùi đó hay tới phở mình cao return sẽ được chất ôi ai mình đưa xuống mình thoát mai nhật tết như này hoặc vì mai nhật tết mà đỏ gì cá đây ba mỗi sai phải ăn mỗi sai và muối ba bạn kia kia ao làm món muối mà ta mở làm mình chia câu kia cho ngón này là ngẩn lui được không cho mà cho từ lui nhiều thằng nhiều tinh bà nhóm ba lay long và bán clang của mấy đang miền lôi son mê tơ cay nhóm không lấy xa phụ nâng cho mà nhóm xa đây bỏ đông bà vậy tị tị cho bà do tới lôi dư tị pi tị bay và bán là lôi đỏ tăng mò tăng là xin hội ở nhà nha à con do tới làm chơi ăn mau vinh câu cả tê cả cha vì lụa ra cho chất mà lôi mà ơi bà ba thmo à mình bao người biết đâu mình tinh biết đâu là thmo nó còn khó là sao biết chẳng sao cần lui bong vô mình lo chứ mà chơi lui vô năng no mà của bà miền bắc na lụa bắc năng còn mà được về chụp bẹ nữa bà rồi sai pram rồi sai bẩm môi rồi sai bẩm pơ mà pay bẩm pơ ha sấp sam bẩm môi lên tivi ba mà rồi sai bay cái vô môi ấy ơi anh ơi rồi sai bay đã soi bằng ai bong ơi sát ba lớn tí pi rồi sai buôn chuộc khía hơi ừ anh thở ơi mỗi sai buôn chuộc khía bong chuộc ơi phần tay khả năng bởi bong gió đã ơi tiền nhóm đang là chuộc phần tay bong muốn gặp vô hai phần tay nhóm em rồi sai buôn pi đàm tiền nhóm phèo vậy đó nhóm đạm mà rồi sai buôn ơi tay nhóm sò pi nhóm mưa toàn cho anh em đã ơi tay bong sam pram sam bởi mùi sam bơ sai pram vô mùi à này sai pram thì vô mua mưa không sai phải mua sai pơ lươn bông sai pơ sai phải mua bông lươn lên ấy bông này còn nhau mà rồi sai bầy và mà rồi sai bầy ơi rồi nhau mà nhau mà bọt bọt đông á bông ơi mày được xua nè đấy xua đâu nhóm đó giờ tới đôi hai lôi ai bố biết chứ rồi sai buồn sai pram mê vì anh khó ba anh thích bà con trai anh à, lui mà nhưng mà họp an là mê với bong với đó mà mềm chân lũ ơi người ta bị chạy đòn đòn với thơ mình đi thơ chạy tới lên mà nè khơi anh lui còn đằng lên chân bán á mà anh có biết khơi anh lui lên chân má nó vô ăn từ nay trong giấy lui về chân má người ta bị phụ hai đằng chân má với kia lên vô tạm đòn mà chân mà đợi sai một mũi mà đợi sai một bớ nhưng bị mê con ta bong con ta na giờ ta mà luộc luôn anh tới mạch bỏ đồ mày buồn đằng tí này bây ở đây bỏ đồ đâu bị bồ tục đó anh thì mềm chẳng mà lôi à ôn ơi vô mà đổi xe buôn ba mà đổi xe buôn rồi bong đại lươn sao mà đam tiết mà non lịch lạc kì mà anh kia bong bằng phèn nó gặp vô môi hơi ba nơi nà nơi city mall anh tao có làm bây sát ba nếu cứ lấy về lôi được bao nhiêu mong bà xôn cây làm bấy xài hà học muối nâng xôn chất sấp làm muối cả đấy làm buôn làm bấy bấy đó nâng xôn bay sấp làm muối xài pram đập pi cho người thầy tâm cao ngày nọ tê
anh lụa tôi sắp ta mẹ anh đang lên ná mẹ anh ở xa anh đây ai còn mà lôi chai nhưng không phải sức bục ấy nè anh ấy mẹ với anh em đang buôn mẹ mớ nó bỏ và mẹ chỉ đặt lo đây là con trai việc làm của bạn dây mày lôi tẹt to nhưng to nhưng mày được tẹt to nên nhưng ta từng mơ lôi cái nào tẹt to nhóm nhóm làm phơi tẹt to vì về con trai ghê nó là tẹt to được bàn ca anh mẹ nếu mưa lôi vẫn đang nát nếu tẹt lát tinh anh đừng ngon ngay đừng lụa anh không để score mai nhật tích tích bé ô này score thử tích bạn đang nào chùm rơi vẫn nè nhạc làm mưa pi chén ám mà vẫn đang hương mai vậy tích cho việc ai mỗi cái đông đang đai bạn vậy à bọn ơi mà lụa ai đặt nia dương tây bọn ơi mày qua chở này đi chật sập trên pan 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 đâm bay ba mà đói sai vòng bay chất sấp đà la từ nia chun lo sát sam sống chê vòng pa pi pon đập vòng bay bà chê pa đâm bà ê chê pa sam pa đâm tô chê pa sam pa là chất sấp bia lên mau lươn ai cái sao mà đam tiết đi ai đây được bẹp bong ai đang bây giờ lên màn ở city trong ba kheang lơ ban mà ngay muốn không chặt đây của bông sao nó nằm vô với nhóm tha nhóm mặt nam mặt đang ở đây mây mưa như còn đây biển toàn lao pe còn mang tới chỗ ấy thì mà ba to mà đói sam buôn vô sò à ơi này còn vô bông bông lạc nông lạc kiến còn vô sò chồng là cái vô khiêu chẳng rồi chẳng đôi bông nó vô khiêu bao nhiêu ơi là kia so bằng giờ không ai với này này ta ta lắp đồ ta lấy cho ba này ba con chán ta lắp ca chiêu ba được ngày ní nhưng mà từng thơm nào bằng phone mà nâng miên ca control bằng thái nâng chìm xe mà cứ promotion mà khăn ông ở ca ba chi si so mua tiết chi sử vẹn miên bò chi sử vẹn mà đợi chấp làm à lại anh hồi ta do chi sử vẹn mua đánh lại con mua ba mẹ nó miên đấy bằng tay bê lại vì off bê đấy nhưng mình đang thà cua mình cua mình đang na cua nên hình chăng nhau mà của bà đang lai hình chăng nhom sập kết tục môi môi và chạm hang của mọi phe nhom mà ở bà ta chỉ nuôi na bên trái nhom là đã đang lai chun bóng phốn bà hình chăng là bóng phốn na thời ca bà một phe iPhone X X Plus Seven Plus hay năng X Max bà bật tích mà dạ khỏi tiết cứ nhom miền trái mà bàn tay nhom mặt bàn lai đấy cứ hang nhom lụa trái làm đó bà bật tay nhom xô mà dạ đi thu một tích sẵn đời xa và phẹp con đừng lôi cạn mà viếng chờ một tích phở một đen này bà chêm bà bọc mai gọt vô môi bà ô ọc con chan bong bà chùi chiều ôn mà chùn bò bong xong cặp hiếm lo xong nàng lo bà chăng nói sao là pi kriêng thiết bong nằm bây giờ bật chân chùn bong bốn bà đả mai đi chừng ngày mà lúa chanh bà đi ra buôn học buôn em bấy xa nhầm chừng ngó là lúa chanh hà đi ê xích lơ bà chăng nhầm đã chùn bong nà bà chăng lấy riêng ti mà rồi sai và muốn hay năng rồi ha bà giờ bỏ không ai mui chạm bàn tay bỏ nhầm đại bỏ bà chăng nhầm đại lấy riêng ti mà rồi sai và muốn bàn tay bà ơi bỏ ơi còn là cái khoan lôi phải làm đọc mớ nó thì ra này làm toàn chứ bà tiêm bà đấy bỏ mà rồi sai và muốn bỏ mà rồi sai và muốn bà hay mà đòi ha nhóm đã hay mà đòi ha bọn nè từ lúc bùa chai nên đấy bạn tiền lôi chơi mà học nhiều dương này miền là to thay vậy ao lôi xò xò hay xúa đi bà bỏ nu đứa hơi nhẹ nháy hơi việt si khương dương si là bò dương đi anh mình lúa ơi vậy tình là bạn tình từ anh mẹ khơi lôi ra ô này cho lõm mà ba mà đòi rồi sai mà buồn rồi ha tới ơi ơi bà chân mà rồi sai buồn rồi ha nấy cứ mà rồi sai buồn nấy cứ chê sạch lơ e sạch lơ pi pon là đập bẩm bảy hay nâng e bẩm bảy xa và pi pon đập bẩm bảy bà pi rồi sam sập đờ lá hay nâng e sạch lơ ta mà rồi bẩm buồn này e sạch lơ nấy thì lại lo và khi nhau mang đi cầm anh chun bông bông na thời cá do lo bà nhầm luôn muốn mỏi sam phải em nhầm luôn thao ơi na không to là ni ô nhà bàn tay mà chụp bong tích đạn lẽ cho khổ mất ở đây máy chưa các bạn ta thưa ca
បងធ្វើបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដេញថ្លៃបាទចៃយ៉ាស់ទំទោសខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដេញថ្លៃបញ្ចុះជូនតែម្ដងបាទលេខរៀងទីធ្វើការបងធ្វើធម្មតាបងធ្វើអញ្ចឹង V3 ខ្មៅអេអូមិនមានអត់ជីទៅវិញលក់បាត់ហើយបងអើយជាស្អាយអស់បាត់ហើយបាទនេះគឺ V3 មិនហ្នឹងនេះលើកទី1បងបាទ30ដុល្លារ G2 លើកទី1 149យកមកនេះបាទ149ហើយបងមួយនោះគាត់យកស្អីគេ J7 2000ពណ៌ខ្មៅមិនហ្នឹងអត់នេះនេះអូគាត់យកលេខរៀងបងមិនគាត់ថាយកពណ៌ខ្មៅ148 70នេះ148ឃើញអត់លេខនៅលើនេះបងឈ្មោះស្អីនេះបងគាត់យក J7 មួយឃើញអត់បាទនេះបងបានលើបងពណ៌ខ្មៅផ្លេចដាក់ឲ្យបងបងអើលងលងលៃនេះណាតោះឥឡូវមកបងលើកទី1បងបាទ G2 30ដុល្លារហើយនឹង102 P9 បាទ208ដុល្លារលើកទី1ហើយបងបាន149គេយកបាត់ទៅហើយបងអធិស្ឋានបងណាបងប្រុសអូបងប្រុសគាត់យកឲ្យតាបាទបងប្រុសអរគុណច្រើនបាទសវេនផ្លើ295 320 140នេះ X2 បង2018លក់ឲ្យបងតែ47ដុល្លារទេបាទហ្នឹងហើយបងស្រី J7 បាទ088នោះក៏ដាក់លេខឲ្យអរគុណច្រើន V20 បាទ V20 68ដុល្លារប៉ុន្តែដូចជាអស់បាត់ទៅហើយបាទ V20 អត់មានទេជីសិចក៏អស់ដែរបងជីសិចអស់ហើយ75បាទ117នេះលក់ឲ្យបងបាទ P9 ប្រអប់តែម្ដង95ដុល្លារលេខរៀងទី100គឺគេហៅថាបាទ185ដុល្លារបងអាហ្នឹង A264GYY បាទលើកទី1លើកទី2ឲ្យបងបាទអត់យកបាទចេញវាចូលលើកទី3ឲ្យបងណាបាទលើកទី3សម្រាប់បាទ G2 30ដុល្លារមានត្រូវការទេហើយនឹង P9 108បាទ P9 102 208អត់អ្នកត្រូវការទេបាទសម្រាប់បាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតអឺ106និង109បាទ106នេះគឺ Note 5 Note 8ស្អាតតែម្ដង250ដុល្លារលើកទី1និងអឺបាទ S10 Plus បង109 495ដុល្លារបាទលើកទី2បាទ101យក1បងអឺបងម៉ាប់អាបងម៉ាប់យកឲ្យណាឲ្យយកទៀតណែ101ឲ្យលេខមួយទៀតណាអញបាទលើកទី1ហើយ X2 បាទ X2 យកមួយទៀតហើយ47ដុល្លារបងប្រុសបាញ់ស្ដាយទេបងគាត់ថាឆ្នាំងសាកអាកាសហ្នឹង10វិជាងហើយបាទបងឯងមើលម៉ូដែលនេះខ្ញុំលក់ខាតខ្ញុំនិយាយថាខាតខាតហើយបងមិនជឿអត់ទេណែ140គេយក101យកគេយកបាត់ហើយបាទឥឡូវនៅសល់102ហើយនឹង106 109លើកទី2 Note 8 205បាទ109 495លើកទី2ប្រញាប់ឡើងមានតែ2គ្រឿងទេមានតែ1ទេបាទ101គេយកបានហើយអធិស្ឋាន134ស្អីចេះអត់អត់ដឹង134គេយកបានហើយបាទលើកទី2បាទលើកទី2 Note គេមិនយកឬក៏ដាក់ឲ្យតេសួរគេតាមទៅអីចេះ139អូ Nova 2i ហ៎បងអាហ្នឹងមិនមែន J6 Plus ទេNova 2i SIM 2 80 biel គិតច្រើនមែនលោកអើយឥឡូវមៃអូនដាក់ឲ្យណាមៃអូនមៃអូនណាដាក់ឲ្យណាបាទមានការអីចាំនិយាយនេះទៀតបាទលើកទី2បាទ107 106 109លើកទី2ហើយអត់បានចូលលើកទី3ឯងបងសម្រាប់លើកទី3អត់មានអ្នកយកទេស្អាតយកក្រុមមួយសិនបាទលើកទី3ឯងបងមកបាទលើកទី3ហើយលើកទី3បាទសម្រាប់បាទបន្តពីហ្នឹងមកគឺបាទ110ហើយនឹង110 110និង112បាទ Nova 2 លោអា Nova CE ហ្នឹងគាត់ដល់ដាច់ចុយមកថ្ងៃហ្នឹងមិនឈួតហ្នឹងអត់មានណាយក
ba mà đòi xa bẩm buôn cả cái do đây mà đòi xa bẩm buôn anh chơi còn đòi xa bẩm buôn đang mà ấy bông ơi cái do ba đây nhầm đằng mà ấy bông mỗi xa bẩm buôn ô bông ơi bằng pin cái do ấy bông cột bông sợi cột do ấy mỗi sai cái do nãy bông đòi sai cái do ba đây xong đòi sai môi happy ba lớn tí pi bây giờ cái nôn buôn rồi mà đập pi hay năng mà rồi đập đâu ba si mà rồi mà hay pram lớn tí pi chê sạch bằng loạn nó có con vô đây mà chê sạch mà nên bà nghe ba năng mà rồi bà ấy đã là số càng pơ bà chê pơ phay pơ chê pơ sam pơ nôn bảy pi hai mà mỗi em biết đấy bông này lớn tí pi ai tí bay tới rồi tới bà Nova thu Nova 3i Nova 3i mà rồi mà phải pram hay năng là Nova 4 bây giờ cài sorry tới rồi ba chân một toa ma tiết cứ mà rồi đập pram năng mà rồi đập bằng pơ hey mà rồi sang buôn plơ đây đây mỗi sang buôn là đăng cái bóng ấy kìa ông ơi ba lớn tí mùi Nova Note FI 107 115 P9 117 95 lớn tí 2 F8 165 175 bông 165 175 bông vô full set 185 xa đôi chú mây lớn tí 2 bông Nova 3E The Lighthouse Cup Series 167 P9 phụ ốc miên thưởng miên A mà set ba lưu oi tay cái tập làm là la đấy trăm ca cất ai du mẹ bóng ơi công cất du pê đã đâu bờ kho bây mình kho thế giang chở anh cái khỏe mẹ ọt bên chất đầu bên man bóng nè ọt do đầu lui bên man mà tàu ơi lơ ti bay mà đòi sam buôn e phòng bay mà đòi sam muôi năng x x four bằng pi bằng năm bảy happy hay năng nâu bằng bốn mà anh nhà em bằng mũi mà đợi pay bằng bảy ba năng từ lại tại bây giờ ca cái bà lớn tiếp bay bằng cùng đây ba lớn tiếp bay hai ba mà to pi lớn tiếp bay hai cho mà đợi đâm bốn mà đợi mà pay lớn tiếp mũi mà đợi mà pay bằng bốn ấy chứ ô năng ấy bằng mời pay bằng bốn bằng mà anh nhớ mà anh nay mà anh một bằng phèm cái phèm đập phai chi bong ôi bong mày ơi anh đi cọp xử lý anh đi tua sắp tầm chân như bong ba phải em học phải em bong tờ lấy là ô ô đại miên đế tờ nia chún ba bong bong phán chẳng ai bong phán ba con nè còn do anh đâu bàn xử lý anh đi bong anh đi anh ấy bà anh ấy đem mà anh bong nhà mình mơ ơi cọp bong ơi mời phê muốn anh nhóm mặt hiền phở phong ngâm lại luộc bà anh ấy pi rồi he sắp là môi chi bà pi he sắp là môi chi bà năng on chong chăm vía bong rèm vía bà đôi chi phạm bay chi bong bà phạm bay chi hay năng on chong chăm vía năng S10 5 chi bỏ cụt phải em học phải em đi ô em học phải em nổ SN 5G lớp TP anh bằng ôn đại dưới cái bong lươn trời đại dưới mạch đó bằng ôn ba mà rồi đâm bơ mà ấy bong mà rồi đâm bơ mà anh tới mà lấy đăng rồi đâm bơ mà ấy không ba mà đâm bơ nôn bốn đi ấy ba bằng ôn đại mà anh đại cái bong mà xông xông lên bằng ôn tích xôn nằm vào mũi buôn con hai pram nếu ở tây xua buôn pon hai pram tinh xôn nằm ở mũi buôn pon hai pram dưới kì lành lương tí bay ba mà nói đâu phải muốn học sấp à pi rồi chất ba lương tí bay ba mà to máu cứ à, mà nói mà phay môi style lô thu lương tí môi hay năng à và phê à một đe ni bong à một đe thì cái này luna thu lương tí môi ba mà đòi mà pay bằng búa là chia sai bong à mà đòi pay bằng búa chia sai thì mặt đắng cái bong ơi mỗi pay bằng búa mấy nhờ ấy cái đáp phai chi thì cho mặt đấy bong ba mà đòi mà pay môi bong là chia sai vậy này bà chi đầu thu sai tập ra mà làm mơ ắt khơi nằm lại thì
5 95. Đừng ê bằng ai đừng vô ớt mà vô vô tới bùm vô nên tôi mới mà chụp vô bên tâm nè. Lớn tí pi bà nè. Ba thập em lên mà tất ra mà nè pi rồi cây pram bay rồi mà phải bà lớn tí bay. Bà lớn tí bay. Lớn tí bay bà mà lớn tí bay rồi đi. Ô cái nhóm lấy đạt thập em lên mùi áo trời má cho bà bòn là bong bong ở trăm mươi thì vẫn lơ à ắt khẽ nắng đạt thì vẫn lơ chăng à lấy thì vẫn lơ bong à thì vẫn lơ sang là pin chi bong nè rồi sai một bảy kia rồi à rồi sai một bảy nè đi rồi sai một bảy nắng kia rồi ba lấy bong rồi sai một bảy bong bong rồi sai một bảy mãi à hả ắt vô thử nha. Mẹ bài phèm hay bọn đi phèm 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 đi ta cho cho mẹ đi nên ta cho lắm ơi ba nó nghiền hư mà nên tích ba lấy cho nạ sửa em lơ mà rồi mà phải mùi còn vô vô mà rồi phải buồn à mà rồi phải buồn à chứ ừ trời mấy giờ ba mà rồi phải buồn thôi chúng ta ngay bơ chúng ta rồi phải mui kia vô rồi phải mui rồi phải buôn đã lấy đã lấy đã lấy mau lươn thằng pi nè đã lấy lươn nè lươn rồi phải mui rồi phải buôn cái đấy kia nè hay ngày muốn cái đấy mình phỏng cho mà tinh kia mà nè rồi phải mui phải buôn đã lấy ba thằng em pleasure thằng em tam pi kia vô ba đấy bong lấy đã thằng em pleasure mà đã ba thằng em pleasure này cứ lo bong lo nè tại lại lo bong mà tụi bạn plơ nít lại lo nhưng tình yêu chung bong pizza tam đó mà tụi bạn plơ lũ ai bong tụi lại pizza tam đó bong tụi bạn plơ à lỡ tụi bạn plơ nít nhưng mình đang đặt phần màn thế nhưng đã lấy riêng tim mà rồi mà phay mùi mà rồi hà mùi chúng tôi lon mùi ơi bong là chia sai à chia sai mình tên và lũ tập pi rồi pai tập ram tập lá đây và tụi bạn plơ à bong luôn mấy bong nhau mặt vô anh tầm bong bằng cô mẹ chú có bằng cô được gọi bằng cô mà đánh thay bong đánh thay mà anh đã lại lươn lên kia bong à đi bong nè lu ơi bong tay ba pi ơi bát phải ăn đây thì vẫn lơ bong mà nhạp lang bong nè trong mang thì vẫn lơ đã lên mà bong pi bát phải ăn lấy một toa ma lấy riêng tim mà rồi mà phay pram mà rồi sang mui lấy tim mui bà tục chô mơ tùm chô mơ lấy tim mui xe hao ngay gọi đã xin phơ màu lột liêm mơ bàn liêm đã follow màu xin phơ màu khơi liêm lấy tim pi lưu nàng cái nhóm sai tên thầm mây ờ nhà nà chung cái đi cặp bọt ở đây bong cặp bọt bong gần đây chung cái đi gặp bón Luna thua mày vậy? Ở tuần là lấy. Ở tuần tuần bong bây giờ chú nè mà rồi mà phay môi hay năng mà rồi mà phay buôn đại do năng đại lấy hai bong nè. Bây giờ nhom mà cần xe. Ba nhom do bong lấy do mùi nè. Bỏ ai đại chân đang cái bong bong chui bong nhìn tinh nè bong nè. Bong chuối nhìn tích bong vô mùi na bong đạ lê bong đạ lê bong bong đạ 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 lê hiếng tủ sáp hay đạ lê tủ sáp bong mau bờ bong đạ thở lại chết căn thở lò bà phải chịu bà lướt tí pi control mà rồi pi rồi bà ở con chân bà hết ấy hết hết ấy ớt khơi cái đặc áo chân chia sổ chia ớt mẹ đặc áo chứ bong người cái lỗ bốn tích á ớt miên này ớt miên này ớt bong miên là phổ mùi đọc đẹp quá đó bà lướt tí pi lướt tí bay bà rồi sang mới xmx mình thay vào ông mà pon sang phèm pon gold ấy bây giờ pon máy muốn này cay bà lướt tí bay á bông mà lướt tí bay bà còn giờ mà rồi sang mui mà rồi sang mui học làm ok này niu bà ok ok bông con rồi sang mui này ơi này rồi sang mui cắt lấy bà lướt tí bay á bông con chăng rồi sang pi rồi sang bằng môi lơ tí môi rồi sang bằng môi rồi sang bằng môi lơ tí môi ba mà rồi mà phay buôn năng mà rồi mà phay môi bong chui tùm lẹ lấy bẩn tách ba lại xa ai cầm ca nghe tẹt chun tùm bó lơ tí pi ba bong à
lớp tí pi ơi mau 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 nhầm tớ ấy nóng ná ọt dù ấy bà anh chẳng bật tỏ bị lớp tí pi ơi nhầm đã tớ lớp tí bay ơi bò ọt miên bật nấy đại đi tớ đi rồi lớp tí bay bò bà lớp tí bay ơi bò ọt bà anh đọc bà môi học pram hay năng à anh ấy mà đợi xam pram đi học sắp đà la bà mà đợi xam pram lớp tí bay bà anh chẳng bật tỏ mà đợi Sam bầm bay nâng mà rồi mà phay bầm bầm rồi mà phay bầm bay rồi Sam bầm rồi Sam bay ba em bầm bay là pi rồi đập bong à sôn ba sôn ấy cái bong rồi Sam bầm rồi Sam bay bong chi nâng ban ta bong anh vô ban đã bong chi đi chi nữa ba lấy lương ti pi ấy bong mà ai sợ bên ấy ăn miên thế bông mà đợi sai pram tay ăn miên thế ở liền ấy lớp tí pi miên là em phẩm bảy bông giờ em phẩm bảy bông luôn mọi chất phải mọi bài phải mà lớp tí pi mình tới cho lớp tí bảy anh ấy sầm lánh à bông sầm lánh lớp tí bảy ở hai nè ở hai lớp tí bảy ba phần to bị lớp tí bảy hai nhưng mà cho vẹn phần to tiết bông mà đợi sai buồn ba mươi rồi sam pram ban bong ba mươi rồi hai pram rồi sam pram lớp tí mui ba lớp tí mui rồi sai bay hai dập rồi sai một mũi rồi sai một bơ rồi sam pram nó còn ai lấy anh yêu ơi anh mui nào đây lớp tí pi niệm rồi sam pram học xong niêu nè con ạ bà con lớp tí pi ai bong bong nè luôn mà anh bong chê xích lơ hạt miền đi chê xích lơ ai bà lớp tí pi hai lớp tí pi ai lớp tí pi ai lớp tí pi ai à mỗi sai bay hai sấp mỗi sai một mỗi hai sấp mà đợi sai ba sam mà vui lớp tí bay em không bay lớp pi ở đâu pi ở phải bong mà lớp tí bay hai điên sai ba bà to mà tiết cứ mà đòi happy rồi bong ok ở quân tràn mà đòi sai môi đằng x mà đòi sai môi happy x phải mười ba sát lớp tí môi ba mà đòi sai buôn x phải mười ba phải am hay đang mà đòi sai môi happy lớp tí pi ba lớp tí pi ấy bạn à hay năng một đôi ham môi trời một đôi ham môi nơi sát cái bẹ là nơi sát mà đã mà pi ơi bạn phải ăn đã mà bình nhá mà đã mà nốt phai vô bạn ơi bong ơi nốt phai vô phai bạn lớp tí pi ơi bạn à pi một bay một năng bạn lớp tí pi hơi một đôi sai môi anh một đôi sai môi này ni ô lại ni ô còn lấy sai môi lại ở con chán bà lớp tí pi ơi à đi học bầm bậy bong học bầm bậy vì mà phải bà lớp tí pi ơi sẽ về em rồi sai pram bong nơi một đom na nhom nơi city mall an ta có làm bị sạt bà lớp tí pi ơi chưa bà lớp tí bay hai bà ở bên trên bà chân xông lên mà rồi mà phải môi nâng mà rồi mà phải buôn bằng tay bà khi ông thời ca mình chọc ca lái bà chân ở con cha mà phục mai bong phone tay để control bà nâng châu xe mà phải mạnh tình mặt phone nhôm ban bà xôm ở khuôn là tệ chun tiền ở tay đã chiêu và nơi hàng nhôm ban miền tự tua bà nhà chun mà phải làm khai cống đang ở đất kinh chun mà nơi không lên chỉ niệm nông bến tập làm bom pháo này chơi mà chiêu và nơi gần lại nhôm ban bà nơi xa tụm nơi city mall an toàn làm bị tát chỉ bị xe cứ nhôm miền promotion bị xe không ở cả bon chung bon nơi hàng một ní cứ chun pháo ai bà phục máy bom pháo tự ban sau khi lo sầm nang lo đâu tự tua tiền ban đang ở vừa tầm này chơi ngay tự tua ban tại số bàn tập tiếp nâng miên là super mang cô nâng nông trong cô xa bạn đi cứ lấy tù xa mà nhóm bạn bây sai cứ miên là xôn cái bằng bấy sai ha học muối nâng xôn chất sắp làm muối cả đấy làm buôn làm bấy bấy đó bạn đang lấy mặt sai tiết cứ xôn phải sắp làm muối sai phám đọc pi mà cứ lấy về lối miên là bấy sai nâng tê bởi sân dìa mà lơ vì bấy sai nâng ham về lối ở xó không ai miên phanh nhà ha bẹp phoan thì nâng chôn cho bao nhiêu luôn ba bị phụ miền núi ta hai ba bộ vót cái bao lục mà ông bà ta toàn nhai lục thế này anh đặt lục tha chui lục la bà ta mình đặt tha thử đại vậy lục thế cả phụ ông còn nơi xiêm riệp còn tha bị cháy con ăn xong mà nó tại buôn phải làm khai lên việt thơ ta mình tích chọn một
បាទអញ្ចឹងលេងក្នុងវេលុយនេះអញ្ចឹងបាទខ្ញុំបាទនឹងមាន promotion បាទវីដេអូបន្ថែមទៀតសម្រាប់បងប្អូនអញ្ចឹងអាចទស្សនាបាទនៅការ live នឹងចប់គឺមានវីដេអូថ្មីសម្រាប់បង្ហាញជូនបាទពីផលិតផលថ្មីដែលទើបតែចូលស្តុកនិងផលិតផលដែលកំពុងតែមានការគាំទ្រច្រើនបាទគឺផលិតផលកូរ៉េសុទ្ធ 100% និងមានការធានាជូនដល់តែមួយខែបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទបាញ់នាទី smartphone ក៏សូមឡែអំណរគុណពុកម៉ែបងប្អូនជួបតែសំណាងល្អនិងបាទវាត្រីវាត្រី